الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьасул салам-баракат лъеги данде лъалел киналго диналъул вацалазда, яцалазда. Гьадинаги абун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавиялдалъун рохел загьир гьабулел, гьесдалъун рохулел жамагӀатлъун нилъ ратиялъухъ Аллагьасе рецц буго, алхӀамдулиллагь. Хаду-хадурги цо гьавураб къоялъ гуреб, цо гьавураб моцӀалъ гуреб, даимго кидаго гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасдалъун рохулеллъунги нилъ киналго гьареги. Гьев вокьиялдалъун, гьеб сабаблъи ккун, гьев вокьизавун, гьев вокьи сабаблъун ккун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул шафагӀатги щун, ахир къиямас къоялъ Фирдавс алжаналда дандеги гьареги. Нилъер рузманалде, рузман бачӀого гӀеларина абун кинавго вачӀуна, къаси мажлисалде авараг вокьарал рачӀуна. Элъ нилъеца кӀвараб вагӀзаби гьаризе руго, кидан нилъее хъалчи щоларо, цӀорон гьечӀо, хинго буго, чӀалгӀунги. Нилъеца тӀоцебе кӀалъазе рагӀи кьела районалъул имам Сиражидине. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацалги, яцалги ратани, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. ТӀолабго рецц буго Аллагьасе. Кинавниги жиндир гьарзаял нигӀматазе. Хириял диналъул вацал, Аллагьасха гьабсагӀат гьалал нилъ, гьанир район цоялха. Ва зараби рижунеб мехалъ, нилъеда гьикъизеги гьикъун, мисал, бищунго лъикӀал жал щал рукӀине бегьулеб батаниги, гьалаб бокьинищ дуе, гьале гьадинан, мисал, бищизе кьун, гьалаб умматаласа бокьинищ дуе, бокьина, гьале босе дуе бокьараб. Яги гьадинаб бакӀалъ вукӀине бокьинищ, бокьина, гьале гьаб босе дуе. Гьаб нилъее бокьанщинаб жо нилъеего бищизе кьураб хӀисаб буго гьабсагӀат. Кинан гьеб? Цойин абунани, алхӀамдулиллагь, бусурбабилъун гьарун руго. КӀиабилин абунани, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул умматаласа гьарун руго. Цогидал аварагзаби мечтать гьарулел рукӀараха МухӀаммад аварагасул умматаласа рукӀине, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъеда киназдаго гьеб лъала. Адам гӀалайгьиссаламас нилъер аварагасдалъун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдалъун, Аллагьасда гьарараб мехалъ тавбу къабул гьабуна. Адам гӀалайгьиссаламасул. Гьанже хадубги, гьелда тӀадеха, МухӀаммад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, умматаласа рукӀун цадахъ. Гьаб Шамил район, гьанже дун гьанив тун вукӀиналъ гуроха, гьадингоги, дида цебегиха. Гьадинги лъала, нужеда буги лъала, 16 устар жанив вахъараб бакӀ буго аб. Дуниялалда тӀад тӀокӀ гьадинаб точка гьечӀо. Накъшбандияб тӀарикъаталъулха устар. Бищунго тӀадегӀанаб тӀарикъаталъул 16 устар жанив вахъараб бакӀ. Нилъеего бищизе кьун букӀунечӀей? Гьаниса ракьинищин абун. Гьаб районалда жанир руго. Гьелда тӀадеги тӀарикъаталда жанир руго, гӀемериселха, ну, гьанже дир хьул буха киналго ратилин абун. Цинги тӀокӀаб щиб хутӀара? Кваназе кьун буго, ретӀизе кьун буго, бетӀералда тӀад тӀох кьун буго. РекӀине машинаби кьун руго. Цоги щиб хутӀара? Цоги гьаниб дуниялалдаго щвезе бегьулел нигӀматазул. Гьанже нилъее щиб хутӀулеб бугеб? ЦохӀо шукру гьабизе. Цинги цо-цояцайин абунани, Цо-цо цӀакъго цӀакъ тӀабигӀу чорокал, жаниса бакӀ чорокал чагӀиха гъол. Дида ккола цо-цо мехалъ гьаб районалда ратиялъги, цинги МухӀаммад аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам умматалдаса ратиялъги рекӀехълъун ратилин абун. Гьединал чагӀиги камилищха? Кинабниги бакӀалда рукӀунаха лъикӀалги квешалги. ЛъикӀаллъун нилъ ратиялдаса рохизеги рохун, Аллагьасе шукру гьабизе ккеларин нилъеца. ЛъикӀаллъун ратиялдасан. Гьанже цо дагьа-макъал тӀаде щварал балагьал, дагьа-макъал захӀмалъалаби магӀишаталда жаниб ккарал, гьел жал тӀаса гъоркьа риччазе бегьилари, мисалалъе, кканани гӀумруялда жаниб. ГьебгӀаги гьечӀонани, нилъер иманги кинан хӀалбихьила Аллагьас, нилъер иманалъул. Гьединго диналъул вацазда гьоркьоб ккола цо мехалъ дагӀба-рагӀи. Гьеб дагӀба-рагӀигиха гьадингосеб цо гӀиси-микъинал дуниялалъул жал сабаблъунха. Гьелги тӀаса гъоркьа риччазе бегьилари гьабщинаб нигӀматалда жаниб чордолел ругел нилъеца. РакӀалда щвезе ккела. Шукру гьабизе ккела, гьарзаяб, цинги шукру гьабизе Аллагьас нилъеда ракӀалда щвезе гьабиги, гьечӀищха кӀудияб нигӀмат? Щай гъоб нигӀматлъун букӀунеб? Щайгурелъул Аллагьас абулеб Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم. صدق الله العظيم». Нужеца шукру гьабунани, дица нужее цӀикӀкӀизабила. Гъоб бихьулеб бугищ, шукру гьабизе ракӀалда щвана нилъеда, Аллагьас нилъее цӀикӀкӀинабизе хъун нигӀмат. Гьелцинги гъоб ракӀалда щвезе гьабиялъухъги гьабизе кколеб буго цоги шукру. Гьелъ абулеб буго аварагас, абураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда лъала киназда гъоб таравихӀазда хадуб цӀалулеб: «اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك». Гьале гъаб «لا أحصي ثناء عليك» гьелъ магӀна ккола: дида бажаруларо, БетӀергьан Аллагь, дуе шукру гьабун букӀине кколеб куцалъ. Дуцаго дуего гьабураб шукру буго дуе. Гьеле гьединан абун аварагас уже бажаруларого гъоб ругелщин нигӀматалги рихьунха, гъолъухъ шукру гьабун бажаруларогон, цинги гьединан абураб буго. Жеги тӀаде жоялъеги босанани, мисалалъе, гьанже дида лъаларо гъоб заманалъ кин букӀарабали, гьанже нилъер заманалъ босанани, нилъер МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заманалъ рукӀинчӀелщинал нигӀматалги гьечӀищ нилъер? Ток буго, газ буго, рекӀине машина буго, доб заманалъ моцӀрода жаниб толеб букӀараб нух, цо къода жаниб толеб, цо бащдаб къода жаниб толеб. Самолётал руго, цоги-цогидал нигӀматал руго. Гьанже тӀокӀаб жо хутӀулеб гьечӀоха нилъее шукру гьаби гурого. Шукру гьабиги гӀибадаталдаса кколелъулха, Аллагь ракӀалда щвей ккола. Цинги шукру гьабизе кӀочон тоге. Гьеле буго бищун основной бугеб жакъасеб къоялъ нилъее къваригӀараб жо. Шукру гьабизе ккола. Бугеб нигӀматги цӀунизе, тӀадеги цӀикӀкӀизабизе. Цинги ракӀ-ракӀалъ баркула киназдаго. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндилъ гьавураб гьаб 12-ялда РабигӀул аввал. Аллагьас гьареги нилъ гьев рехсолел агьлуялдасан. Аллагьас гьареги нилъ гьесде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемер салават битӀулезасан. Аллагьас гьареги нилъ киналго гьесул, къиямасеб къоялъ гьесул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, шафагӀат щолезасан. Гьединго Аллагьас гӀазза ва жалла гьареги нилъ гьевгун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараггун цадахъ Фирдавс алжаналда рукӀунелдасан. Щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб хӀадисалда буго: «أنت مع من أحببت». Мун вукӀине вуго дуе вокьаравгун цадахъ. Нилъее авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьун вукӀинчӀани, гьанирги данделъилароанха нилъ. Вокьун вукӀинчӀани, гьесул хӀакъалъ бицинги бицилароан. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Нилъ Аллагьас гьарурал, гьев вокьулел, гьесде салават битӀулел, гьесул хӀакъалъ бицулел агьлуялдасан. ГӀемераб жо бицине бегьула аварагасул хӀакъалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амма нилъ, кин абилеб? ЦӀакъго дагьаб жо лъун бихьизе рекъола нилъедаха. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъал тӀураялъул рахъалдасан нилъеца гьабулеб жо цӀакъго дагьаб жо буго. ЦӀакъго дагьаб жо. Кин бугонаниги, гьагъаб нилъер такъсирги бичӀчӀун, нилъерго такъсирги бичӀчӀун. Цинги Аллагьасда гьаризеги гьарун: «Я БетӀергьан Аллагь, гьаб загӀипаб дур умматалдасаги ругоха, цинги къиямасеб къоялда гӀагардаб заманалдасаги ругоха, нижее бокьараб куцалъ гьабун бажарулебги гьечӀо, БетӀергьан Аллагь, бегьулелъун батанани, ниж гьаре дол унго-унго хӀалалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъал цӀунел рукӀараздасан», абун гьединаб дугӀаги гьабеха. Цинги нилъ киналго Аллагьас рижун руго мунагьал кколезасан. Мунагь кколарев чи вукӀунаро. Мунагь кколарев чи руго аварагзаби, гӀалайгьимуссалам. Гьел мунагьаздасан тавбу гьабиги нахъ бахъун тоге. Тавбу гьабиги нахъ бахъун тоге. Гьединго нужеда лъай, жакъа поликлиникалда рукӀана ниж, мажлис гьабула, гъобаги бицана дица гъобха, цо нухалъ дида нилъерго муфти къуддиса сирругьу замлъун вуго Абу ХӀамид абула гъосда, Лабазанский АхӀмадилин абун лъалев вукӀана гъо цевеха. Гъос дида абураб буго, гӀараб хӀукуматазда дов больницабазда жаниб, ва гӀадамал чӀун рукӀунарищха, кабинеталда цере гӀодор чӀун, гъозда бихьулеб бакӀалда хъван букӀунила гьадинаб жо. Нужер киналниги унтаби руго, нужеца гьарурал мунагьал сабаблъиялдалъун тӀаде рачӀарал. Нужеца гьезасан тавба гьабе, нуж тохтурасухъе инчӀониги сахлъилейин абун. ХӀакъикъаталда гьединаб бугезеги буго. Аварагас хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис гьечӀищ, заз къаларо гьабураб мунагьалдалъун гурого. Гъо мунагь чуриялъ гӀоло гурого. Цинги гьединго буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьасе рокьулел лагъзадеридасан Аллагьас рецӀел босула дуниялалдаго. Гьабураб мунагьалъухъ рецӀел босула дуниялалдаго. Жиндие рокьуларел чагӀи тола къиямасеб къоялъ рецӀел босизе. Гьелдалъунги нилъер балагьаздехун гьабулеб сабру цӀикӀкӀине кколаха, гьел гьеб жоги бичӀчӀун. Цинги гьабсагӀат ракӀалда щвараб къисаги буго, СагӀид Афанди къуддиса сирругьуясги бачулеб букӀараб, кӀиго малаик данделъун вуго зодов. Цинги кӀалъан руха цоцазда, мун кив унев вугев? Гьас абунго, дун унев вугин, цо муъминчи вугин хола. Гьанчи гъосие бокьунги кутакалда рахь гьекъезе, хвезегӀан цеве. Гъоб рахь гъосухъе босун унев чи вортизавизе, гъосухъа стакан бортизабизе ун вугин. Гъоб щай, цо мунагь хутӀун бугин гъосул чуричӀеб. ХвезегӀан цеве гъоб рахь щунгутӀиялъул гӀакъуба гъосие щвезе букӀине, гъодагӀан бокьараб. Гъоб мунагьги чурун, вацӀцӀалалъун ине вукӀин дувехун. Цинги гьав цоясда гьикъулеб, мун кивеха унев вугев? Дун унев вугила пуланаб ралъадалдасан цогидаб ралъадалде цо ччугӀа рехизе, гъоб ралъадал жаниб жиб букӀунареб. Гъоб ччугӀа цинги удочкалда ккезабизе цо капурчи холев вугин, мунафикъха. Гъосул цо лъикӀаб гӀамал хутӀун бугин жеги Аллагьас жиндие данде жо кьечӀеб. Гъоб лъикӀаб гӀамалалъухъ данде жо кьезе букӀине гъоб ччугӀа, гъобе удочкалда ккезеги абун, гъосухъе кваназе щвезабиялъе гӀолоха. Гъоб гъоде кутакалда гъира-шавкъалда вугин гъовха, именно гьагъаб ччугӀа кваназе. Гъоб гъобе ккезабизе унев вугила жив. Гьелцинги гьединаб жоги ракӀалда букӀине ккола нилъеда. Цинги гӀиси-микъинал тӀаде рачӀунел балагьаздасан сабруги гьабизе ккола. Гьединго нилъеда лъазе ккола гъол цо-цо балагьалха, гьадингоги рещтӀине бегьула нилъеда тӀаде цо чи гьоркьов ккечӀогонха. Цо чиги гьоркьов ккунги рачӀине бегьула нилъеда балагьал. Мисалалъе, цо чияс нилъее цо зиян-зарал гьабизе бегьула, нилъер магӀишаталда букӀа, нилъеего букӀа, батӀалъи гьечӀо, яги цо нилъеда рекӀеде бухӀулеб рагӀи абун букӀа нилъеда. Нилъеда гъов чи вихьизе ккола, гьаб нилъеца гьабураб мунагь чуризе Аллагьас гьоркьоги ккун, нилъехъе витӀарав чилъун. Конечно, нилъерго честь, цинги къадру-къимат инжит гьабизе, гӀодобегӀан гьабизе тезе, чӀезе бегьуларо нилъха. Амма нилъеда бихьизе ккола гьагъав чи, нилъер бугеб мунагь чуризе Аллагьас витӀарав чи вукӀин. Гъосда кин ццин бахъилеб цинги? Нилъер къадру-къимат гӀодобегӀан гьабизе теларо гъосда, амма гъосие данде рецӀел босун, цинги мстить гьабун гъосие гъодинан гьабиларо гъов чиясе. Мисалалъе, къиямасеб къоялъ рукӀуна забаниятал. Гъол забаниятал малаикзаби руго Аллагьас тӀамурал гӀадамазе гӀакъуба кьезе. Гъозда ццин бахъун рекъели, гъозда бугеб гӀайиб щиб, Аллагьас гъодинаб гъоб хӀалтӀи гьабизе тун руго гъол. Гьединго дуниялалда ругел гӀадамалги бокьарал гӀадамалха. Нилъее цо зарал гьабизе Аллагьас гъозда жаниб гъоб зарал лъезеги лъун, гъоркьоги ккун, нилъее гъоз зарал гьабизе бегьула. Цинги гъозда ццин бахъизеги рекъелищха? Гьединан гьеб кинабниги жо Аллагьас хӀикматал ричӀчӀулелдасан Аллагьас гьареги нилъ киналго. Хириял диналъул вацалги, яцалги ратанани. Цинги Аллагьас нилъеда лъикӀаб лъикӀаблъунги бихьизабун, лъикӀабщинаб нахърилълъине тавфикъ кьеги. ТӀекъаб тӀекъаблъунги бихьизабун, гьелдаса рикӀкӀалъизеги тавфикъ кьеги Аллагьас нилъее. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. МухӀаммад, зикру МухӀаммад, мунги цеве вачӀа дол ГӀумар-хӀажияв, Ильяс, МухӀарасул, рачӀа церан рачӀа, цо дунго вугин, амма заккечӀо бугин. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, авараглъун витӀигун цадахъ Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кьуна гьединал мугӀжизатал, цоги-цоги гӀалам, гӀадамал жидеца хӀайранлъулел. Цоги-цоги чагӀазда жал гьаризе кӀоларел. Гьев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кьурал мугӀжизатал, мугӀжизат абураб жо ккола цо гӀаммаб халкъалда гьоркьоб бугеб, билълъанхъулеб гӀадаб гуреб гӀадат бихъиялде абула мугӀжизат абухъ. Гьев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кьурал мугӀжизатазул цо дагьал жал тӀаса гъоркье рикӀкӀина, бицине лъугьани сордо гӀолар. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, Маккаялъул агьлуялъ гьесда дагӀба бан, гьесда абураб мехалъ, гьес аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, моцӀ хъвалхьана. Гьеб моцӀ хъвалхьун букӀиналъе жакъасеб къоялъги жеги учёныяца доказать гьабулеб буго гьеб хъвалхьараб мохъ, гьелъул асар моцӀрода букӀинха. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, чанго нухалалъ гӀемераб къокъаялъе дагьаб квине жо гӀезабун. Хандакъалъул доб бухъулеб мехалалъ, дов Жабир асхӀаб уна рокъове, хъизаналда абула, жиндела авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо рухӀ гьечӀого вихьанил, чахьалда къоноги бухьун, гъолъ рокъоб букӀараб кьегӀерги хъун, цӀетӀе добги рехун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ахӀизе уна, кваназе вачӀайин, гъосда жиндаго щурула цо кӀиго чиги вачейин. Гъос рагӀун ахӀула киназего, Жабирица нилъ кваназе ахӀулел ругила, кваназе йилълъайина. Гьанже рокъове уна гъов, чӀужуялда абула, гьанже хванила кинабго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, киналгоги рачун вачӀине вугил. Гъос абула, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин абун батани, цо жо батула илда жаниб. Гьадав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жинцаго тӀоцебе кинавго чиясе гъобасан гъоб тӀунги кьола, щивав чиясе гьанги кьола. Гьединго цоги нухалалъ 80-ялдаса цӀикӀкӀарав чиясеги гьебго дагьа-макъаб цо ролъул пурчӀиналдул дагьа-макъаб жо гӀезабула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Гьединго цо асул каки чурараб лъим жани тӀураб мехалалъ, жиб жаниса лъим лъугӀун букӀараб бакъвараб колодец, гьагъаб лъим цӀун къватӀибеги бачӀун, киназего каки чуризеги гьекъезеги гьеб гӀола. Табукалъул колодец букӀуна гъоб. 1500-гӀанасев чияс гьекъанила гьагъаб бакӀалдасан. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кишазда гьоркьосан цебе лъим бачӀана. Лъим бугеб тӀарсалда жаниб кверги лъун, бурун бачӀунеб букӀанила, жодоца кинацаго какиги чуранила, гьекъезеги жодое гӀунила абулеб асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цо гъазаваталда доб босун песок щвала, дол дандиял гъазават гьабулев вукӀарал кафурзаби киналго бецлъун, гьаз долги гъурун бергьенлъи щола гьазие. Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва ма рамайта из рамайта, валакинналлагьа рама». Доб дуца рехараб мехалъ дуца гурила доб рехараб, Аллагьас реханил. Долъ гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, Маккаялдаса Мадинаялде гьижра гьабун унеб мехалалъги, гьесул кӀалтӀа хъаролъи ккун эв чӀвазе начӀарал чагӀи гьединго тӀаде ракьги щван, хӀурги щван, гьагъаб жоялъ кьижизеги гьабун, гъозда цевесан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоздаги вихьичӀого ун. Гьединго кӀудиял мугӀжизаталдасан гӀемер рехсолеб къиса буго, дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинда квер гьадин кверги лъун, хутӀба гьабулеб хӀуби букӀанила доб Мадинаялъул масжидалда жаниб. Досие гӀадамалги гӀемерлъидал, гӀадамал гӀемерлъараб мехалъ гъосие минбар гьабун бачӀараб мехалъ, минбаралде гъов вахараб мехалалъ доб хӀубул сас рагӀанила, гьадабал жанив вукӀанщинав асхӀабасда рагӀун буго, доб хӀубиялъул гьитӀинаб лъимадул гӀадаб гӀодиха. Угьди гъолъул рагӀараб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀад кверги лъун буцӀцӀине гьабуна доб. Гьебги буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мугӀжизаталдасан. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жугьутӀал ахӀана, хвелзе жодое бокьулина абураб жо абизе, гьелде хьул лъезе. Гьезда кӀвечӀо рачӀинеха, жакъасеб къоялъагӀанги гьезие жугьутӀазе хвел бокьуларина абураб аят буго нилъеца жакъасеб къоялъагӀанги цӀалулеб, жегиги цониги жугьутӀазе жинде хвезе бокьилина абураб жо кӀалдиса къватӀибе инабизе кӀолеб гьечӀо. Гьеб жоги буго кӀудияб мугӀжизат жакъасеб къоялъагӀанги нахъе хутӀараб. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бицун букӀана ГӀусман асхӀабасда доб къиса буго, цо ахикье жанив, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг араб мехалалъ, цо асхӀабас жакъа жинца аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагьтӀателлъи гьабилил, нуцӀида кӀутӀун вачӀуна цо чи, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щивин гьикъараб мехалъ, Абу Бакар вугин абураб мехалъ, изну кьила исие, алжаналъул рохелги бицейила исда. Гъов аварагго гӀадин, гӀалайгьиссалату вассалам, лъелъе хӀатӀалги риччан, аварагасул кваранахъалда гӀодов чӀола Абу Бакар. Хадусес кӀутӀула, хадусес кӀутӀараб мехалъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, изну кьила исие, алжаналъул рохелги бицейила исдайин абула. Гьев чи вукӀуна ГӀумар асхӀаб. Гьев чӀола квегӀарахъалда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лъабавил вачӀарав чи вукӀуна ГӀусман. Гьесдаги рохелги бицейил, жинде щвезе бугеб балагьгун цадахъ. Ин амуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гъодин бицараб мехалъ гъос гьарула, жинде Аллагьас сабру кьелеб батилила элде тӀаде бачӀараб балагьалде гьабизе. ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, 49 къоялъ сверунги ккун, хадув Къуръан цӀалулеб бакӀалда чӀвала ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бицун букӀана гъодин ккезе букӀинха. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бицун букӀана, ГӀаммар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо къосараб къокъаялъ чӀвазе вугил. Гьезие бугеб кӀудияб къварилъи, захӀмалъи балагьине абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эс эл алжаналде ахӀулел рукӀунел, эл эв жужахӀалде ахӀулеллъун элги рукӀингун цадахъ. Гьедин чӀвалила гъозов. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо кутакалда гъазаваталда вагъарав чиясул бицунев вукӀуна асхӀабзаби, гъов гӀадин кутакалда чи вагъичӀила абун бицунев вукӀуна, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «Гьува финнар», гьев жужахӀалъув вугил. АсхӀабзаби риххула, гъов гӀадин жакъа вагъулев чиги вукӀинчӀил, гъов киндайин жужахӀалъув кколайин абураб мехалъ, хадуб бицанила гъосда аскӀов вукӀарав чияс, гъосда гъоб ругъун лъураб мехалъ, ругънал унти хӀехьезе гъолда сабур гьабизе кӀвечӀого живго жинцаго чӀванил, живго жинцаго чӀварав чи даимго жужахӀалъув унев чи. Гьединго гьесул мугӀжизаталда гъорлъан ккола дов Суракъат абурав чи, дов аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Абу Бакарги гьижра гьабун Мадинаялде унеб мехалалъ, дов Абу Жагьалица гъозие къотӀи гьабун букӀараб 100 вараниялъухъ авараг кквезин абун гьасда хадув вачӀунев чи, досул кӀиябго чодул цебесеб бохги жанибе къан цо кӀкӀуйги бахъинабун, гьебмехалъ дос хӀинкъула дов жиндиела цо къотӀиялъул кагъат хъвайил. Гьебмехалъ абун букӀуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндиела дур кӀиябго рукьабазда тӀад рихьулев вугила дов ферсазул ханасул курхьенал, тажги досул ретӀелда тӀад бихьулеб бугил. Доб жо живго гьадаб къоялъ тӀурун лъутун ине вугев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, доб жо досие обещать гьаби, доб жо буана кӀудияб, хӀакъикъаталда гӀадан боржизе захӀматаб жо. ГӀумар асхӀабасул заманалда, радияллагьу гӀангьу, досда тӀад доб жо ретӀана, киналго асхӀабзабазда цевесан ГӀумар асхӀабас дов вилълъанхъизеги гьавуна. Досдаги абуна, дуда ракӀалда бугебищила, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дуда гьадин абун букӀанил, дуда тӀад эб бихьулеб бугин. Кинигин ГӀумар асхӀабас, дуе эб кьезе бугин, мун элъул бетӀергьан вахъин вугин абун аварагас абун букӀинчӀила, гьеб бугила байтулмалалъул жо, гъосда тӀадги ретӀун, цо хьвадизеги гьавун, бусурбабазда гьоркьоб бикьула гъоха ГӀумар асхӀабас. Хадуб дагьтӀаккун бицин нилъеца кӀалъазе цин цо мавлид цӀализе МухӀаммад рагӀи кьела. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Бисмиллагьан байбихьун, Халикъасе рецц гьабун, салат-салам АхӀмадгун агьлуялде битӀизин, эсул хулафаазде, хадуб асхӀабзабазде, салафун-халафунал гьелги гӀахьал гьаризин. Гьелда хадуб рохалил хабар бицун кӀалъазин, лъайгин гӀакълу бугелаз шукру гӀемер гьабизе. нигӀматазулги султӀан, исламияб гьидаят гьаб Дагъистан ракьалде бачӀиналъул хӀакъалъулъ. Цо нухалда Жабраил жиндирго гӀадаталда ХӀабибуллагьасухъе зияраталъ щванила. Гьудул тӀаде вачӀиндал тӀаде вахъунеб адаб ТӀагьаяс гьесиеги гьабулеб букӀанила. Гьаб нухалда абуни, халкъалъулго МустӀафа тӀаде вахъинчӀого чӀун Жибрил хӀайранлъанила. Гьев жив зияраталъ вачӀин чӀалгӀунищ ккарабилан ГӀаламул-Гьудаясде хитӀабги гьабунила. Я Халикъасул амин, дирги божарав гьудул, дур зиярат чӀалгӀунев инсангидай вукӀунев, Аллагьас шараигӀал русулазухъе кьезе васитӀа гьавурав мун гьечӀого дие гӀелищ? Гьединаб жаваб гьабун, гьуинаб хабар бицун, хадуб Жабраиласда Расулас гьикъанила: ГьитӀинавгин кӀудияв кӀигоясул кинасе кинав тӀаде вахъине мустахӀикъав вукӀунев? КӀудиясе гьитӀинав вахъинилан абидал, дур гӀумру чан сонилан суал цӀи гьабунила. Гьелъиеги Жибрилас жаваб берцин кьунила, жиндирго гӀумруялъул соналги рицанила. 700 000 сон индал, цо нухалъ жиб баккулеб цо цӀва буго, гьеб дида лъабцӀул баккун бихьана. БетӀергьанас мун вижун, тӀоцебе дур бер щвараб щиб жо бугилан абун тӀадвуссунги гьикъана. Гьелъиеги Жибрилас жаваб гьадинаб кьуна, жив вижиндал тӀоцебе бихьарабги бицана. БетӀергьанас дун вижун, дир бер тӀоцебе щвараб, гӀаршалде жиб далараб нуралъул чирахъ буго. Нуранияв ХӀабибас хӀасратав гьудуласде гьеб дуда бихьараб нур дун вугилан абуна. Дуда гьеб нур бихьани гьанжеги лъалищилан гьикъидалги Жибрилас лъалин жаваб гьабуна. Гьаб нур доб букӀанищан кӀалъайги гьабулаго, малъазде валагьеян гьимун ХӀабиб пинщана. Гьел малъазда жанисан нуралъул хал гьабидал, гьаб нур доб букӀанилан кӀалъан жавабги кьуна. Дир берзул канлъиян каламги гьабулаго, малъал убачги гьабун, бераздаги рахъана. БетӀергьанас тӀоцебе ТӀагьал нур бижиналъул жегиги дагьаб баян гьабизин гӀин баразе. Дурарул ХӀисанилан абулеб тӀехьалдасан СуютӀияс бицараб босизин гӀажамалде. Дакъаикъул Ахбарги ли АхӀмад ибнул Къади кӀиябго данде къараб накълуги дий бугебин. ТӀадегӀанав Аллагьас махлукъ бижилалдего ункъго гӀаркьелги бугеб цо гъветӀ бижарабила. Шажаратул Якъинги гьелде цӀар тарабила, гьеб гъветӀалдаса цебе цоги жо бижинчӀила. Цинги ХӀабибасул нур хӀалкӀолев БетӀергьанас тӀавусалда релълъараб суратгун бижанила. Жавгьаргун якъуталъул хӀижаб-пардавги гьабун, гьеб нур босун РахӀманас гъветӀалда тӀад лъунила. ТӀавусалъул суратгун ХӀабибуллагьасул нур 40 000 соналъ тасбихӀ гьабун чӀанила. Гьелда хадуб Халикъас цо матӀу бижанила, МиръатулХӀаятилан цӀарги элда танила. Гьеб матӀу тӀавусалда босун цебегӀан лъедал, цихӀин жаниб балагьун, жибго жинда бихьидал, жиндир берцинлъиялда РахӀманасдаса нечон нуранияб тӀавусалъ щуцӀул сужда гьабуна. Гьеб щуго сужда рикӀкӀун, щибаб къойил щуго как, рукугӀ-сужудгин цадахъ камил гьабун тӀобитӀи. ТӀадегӀанав Аллагьас АхӀмадгин умматалъухъ аманатлъун кьун букӀин кӀочонге, бусурбаби. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накъулъараб мехалалъ аварагасул ункъал Сафият бинт Аби ТӀалиб, ГӀабдулмутӀалибил яс Сафиятица гьабураб цо назму цӀалил баракаталъ. ألا يا رسول الله كنت رجاءنا وكنت بنا برا ولم تك جافيا. ألا يا رسول الله, я Бичасул авараг, мун нижер хьул лъейлъун вукӀанил, мун нижее лъикӀлъи гьабулевлъунги вукӀанин, хъачӀавлъунги мун вукӀинчӀин. وكنت رحيما هاديا ومعلما ليبكي عليك اليوم من كان باكيا. Мун гурхӀулев, гӀадамал тӀоритӀулев, жо малъулев мугӀалимлъунги мун вукӀанин, ليبك عليك اليوم من كان باكيا, жакъа гӀодулев чидухъ гӀоде абейил. لعمرك ما أبكي النبي لفقده ولكن لما أخشى من الهرج آتيا. Дур гӀумруялъаги дун авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьечӀолъиялъе гӀоло гьев хунин абун гурил гӀодулей йигей. ولكن لما أخشى من الهرج آتيا, гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хун хадув бачӀине бугеб чӀвай-хъвей, фитна, гьелда хӀинкъун гӀодулей йигел. كأن على قلبي لذكر محمد وما خفت من بعد النبي المكاويا. Гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рехсеялъе дир ракӀалда бугеб гӀадин бугил, гьев рикӀкӀалъиялдасан хӀинкъиялъе гӀологи дир ракӀалда бугеб гӀадин бугил, доб бухӀи, захӀмалъи дир ракӀалда тӀад бугеб гӀадин бугил. أفاطم صلى الله رب محمد على جسد أمسى بيثرب ثاويا. ФатӀиматила Аллагьас, МухӀаммадил бетӀергьан Аллагьас, гьеб жаназаялда салат лъегийила, أمسى بيثرب ثاويا, Ясрибалъул ракьалда жиб тӀад гохӀ гьабун жаниб ккараб. فدى لرسول الله أمي وخالتي وعمي وآبائي ونفسي وماليا. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кьовид гьарулел дир эбел, дир ункъгӀал, имгӀал, умумул, дир нафс, кинабго боцӀи-мал аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца кьовид гьабулел. صدقت وبلغت الرسالة صادقا ومت صليت العود أبلج صافيا. Дуца, мун ритӀухъавги вукӀанил, дуца рисалатги щвезабунин, мунги хванил, дуца кинабниги гьеб диналда жаниб, гӀадамазда жаниб букӀарабщинаб гьетӀараб жоги бацӀцӀадго битӀизабуралъун мунги лъугьанил. فلو أن رب الناس أبقى نبينا سعدنا ولكن أمره كان ماضيا. ГӀадамазул БетӀергьан Аллагьасе гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъе хутӀизавизе бокьун букӀараб анани, ниж талихӀаллъун рукӀинаанин, кинигин Аллагьасул иш гьеб азалалда араб бугин жиндир хӀукму гьабун. عليك من الله السلام تحية وأدخلت جنات من عدن راضيا. Дуде Аллагьасул рахъалъан кӀодо гьавун салам бугил, мунги ГӀаднин абураб алжаналде Аллагь разиго лъугьинавегин. أرى حسنا أيتمته وتركته يبكي ويدعو جده اليوم ناعيا. Дида вихьулев вугила ХӀасан, аварагасул внук, أيتمته, дуца ятимлъуда ив тарав, дуца живгоги тарав, жив кӀудиинсухъ магӀу гьабун гӀодулев гьев вихьулев вугила жинда. Лъица гьанже кӀалъазе рагӀи кьела МухӀаммад ГӀарифи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас баракаталдалъун тӀаде бачӀараб батаги нилъеда хирияб моцӀалда жаниб, нилъер бищун хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинда жаниб гьавураб сордо. Аллагьас нилъеде тӀаде баракаталъун бачӀаралъун батаги, нилъер киназулго, чӀагоязулги, хваразулги, киназулго мунагь чурулелъунги батаги Аллагьас. Гьанже аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бицине, гьесул бицен рагӀал ракьанде бахъун бахъунаро нилъехъа. Гьелъ нилъеда Мумайизилан абулев, жинца лъикӀаб квешаб жо батӀа бахъулев чиясул, гьесда чара гьечӀого лъазе кколел жалаздасан цо дагьа-макъал жал, киналго гуро, киналго рицун рахъунел жал гьечӀо, гьездасан цо чара гьечӀого бусурманчиясда, эбел-инсуда, лъималазда малъизе кколел жал, гьел жал нилъеца рицин Аллагьас хъван батани. Кинавниги рикӀкӀада аварагасдаса саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан рикӀкӀад вугев вукӀа, гӀагарда вугев вукӀа, жиндихъе дагӀват, аварагас Аллагьасде ахӀи щванщинав чиясда чара гьечӀого тӀалъула, как-кӀал малъилалде цебе бугун, как-кӀал малъилалде цебего нилъехъе дин босун вачӀарав МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъикъат лъазабизе букӀине. Гьесда цӀар щиб, гьесул ГӀаднаниде щвезегӀан цохӀо течӀого умумул, гьел лъазаризе нилъеда чара гьечӀого тӀалъула нилъер наслабазда. Гьединго нилъеда тӀалъула авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам зобалаздаги, ракьаздаги, гьединго гӀадамаздаги, женал, малаикзабазда гьоркьосан бищун хирияв жив вукӀин лъазабизеги нилъеда тӀалъула. Гьединго нилъеда тӀалъулел жалаздасан ккола нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьавураб заман, гьесул байбихьи, гьесул гьавиялъул сонлъун рикӀкӀунеб буго ГӀаммул Филилан жинда абулеб, дов Абрагьат, добе Маккаялдеги вачӀун, КагӀба рукъ беххизабизе вачӀараб соналъ гьавун кколев вуго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьижрияб тарих, миладияб тарихалъул 571-абилеб сон, 20-абилеб апрель. Гьебги лъазабизе тӀалъула нилъеда. Гьединго гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ургьив вачӀун, гьесул эмен холевлъиги, гьесул эбел гьевги къен вукӀадго холевлъиги малъизе тӀалъула нилъеда. Гьединго гьев эмен хун хадусала гьесул кӀудияв инсуца ГӀабдулмутӀалибица хьихьизе тӀаде восаравлъиги. Гьев ГӀабдулмутӀалибги хун хадув, гьев аварагасул гӀумру 8 соналде бахараб заманаялъ гьевги хун, гьесул инсул вац Абу ТӀалибица гьев хьихьизе тӀаде восаравлъиги. Гьединго гьесул эбел Аминат йикӀинги лъазабизе тӀалъула нилъеда, чохьол эбел, Вагьбул яс Аминат, гьейги гьесул 2 сон гӀумруялъул бахараб заманаялда жаниб, хилафал руго, 2 сонилан абулебги буго, 5 соналъул гӀумруялде вахараб заманаялъиланги буго, гьесул эбел хваралъиги гьебги бицине тӀалъула, гьеб лъазабизеги тӀалъула. Гьесул рахьдал эбел, гьей хахизаюрай чӀужу, СагӀдиязул ХӀалимат, ХӀалиматихъе гьев хахаравлъи, гьебги лъазабизе тӀалъула нилъеда. Гьединго гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинабниги халкъалъухъего витӀаравлъун, киналниги женалги инсалги киназдаги витӀарав вукӀинги лъазабизе тӀалъула. ГӀумруялъул 40 сон гӀумруялде бахараб заманаялъ жиндихъе тӀоцебе ХӀираалъул нохъода вахӀю бачӀараблъиги лъазабизе тӀалъула. Гьеб вахӀю бачӀун хадусала жинца Маккаялдаги чӀун, 13 соналъ гьениб жинца гӀадамал исламалде ахӀараблъиги, балъгониги, тӀатуниги гьениб исламалде гӀадамал ахӀараблъиги лъазабизе тӀалъула. Гьединго гьениса аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Мадинаялде гьижра гьабун букӀинги, гьелдаса хадуб 13 сон Маккаялдаги бан, гьелдаса хадуб Мадинаялде гьижра гьабураблъиги лъазабизе тӀалъула. Гьениб Мадинаялда жинца гӀумрудал 10 сон гьениги бан, 63 сон гӀумруялдеги вахун, гьениса накъолъиялъ гьебги баян кьезе тӀалъула. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, итни къоялда жанив гьавун вукӀин, гьев Маккаялдаса Мадинаялде гьижра гьабун, итни къоялъ аравлъи, гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, итни къоялъ накъолъаравлъи, гьеб кинабниги гьеб итни къоялда жаниб ккун букӀиналда бан, гьеб итни къо кутакалда нилъее тӀагӀат-гӀибадат гьабизе хирияб букӀинлъинги кьолеб буго гьалъ. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул чан лъади йикӀарани, гьебги малъизе тӀалъула нилъеда. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, живго накълулъулеб мехалъ нахъе хутӀун йикӀана ичӀго чӀужу, гьелги нилъер улбул кколелъул, ичӀго чӀужу, гьес гӀумруялъул 14 чӀужугӀадан ячун йикӀинго гьес, гьелги лъазаризе тӀалъула гьезул щивазул цӀаралгун цадахъ, дица халалъилан рицун гьечӀо. Гьединго нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, лъималазул къадар чан рукӀарал, гьезул тартибги лъазабизе тӀалъула. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, лъабго вас, ункъо яс, анкьалго лъимал рукӀараблъи лъазабизе тӀалъула. Гьел киналниги Ибрагьим хутӀизегӀан Хадижатидаса гьаруралъул рукӀинги лъазабизе тӀалъула. Гьединго тӀалъула щив таклиф тӀалъурав чиясда, гьев нилъер аварагасул насаб къурайшияб букӀин, гьеб кинабниги гьеб къурайшиязул, гьел къурайшиял рокьизе кколеллъиги лъазабизе тӀалъула. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, хӀадис буго: «Нужее рокьайила, нужее къурайшиял рокьи, гьеб жо бугила нужер иман, гьездехун нужер ццин бахъин, къурайшияздехун ццин бахъин, гьеб жо бугила куфру. Щив чи вугонаниги нужедасан гӀарабал рокьун, гьев чи вугила хӀакълъунго жив вокьарав чагӀи. Щив чи вугонани гӀарабазда ццин бахъарав чи, гьев чи вугила жиндир ццин бахъин абурав чиха». Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, цо дагьал тӀабигӀаталги рехсон тела. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи, гьел тӀабигӀатазде нилъеца кӀвараб къагӀидаялъ, гьел тӀабигӀатал кквезе рукӀине, нилъеца гьесдехун рекъелъи гьабизе букӀине, нафс куцаялдалъун бугонаниги, гьеб кинаб къайдалъ бугонаниги, гьеб тӀабигӀатазде нилъго ругьунлъизе рукӀине. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул чӀухӀи букӀинчӀила кигӀанги дагьаб жоялъулъ, рукъи бараб ретӀелги ретӀелайинла аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьединго чода богонани тӀад рекӀунеб жоялъулъ нахъа чиги рекӀинавун, гьелъулъги щибниги чӀухӀи гьечӀого нахъа чиги рекӀинавулаанила. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вукӀанила ничалъул рахъалъ бищун кутакав вукӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цониги чиясул гьурмаде, авараг чӀвакьун цониги чиясул гьурмаде балагьичӀила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго вукӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ахӀарав чиясе жаваб гьабулаанила, лъица жив ахӀананиги, лагъас ахӀананиги, хӀурияв узденав чияс ахӀананиги, ахӀарав чиясе ахӀараб бакӀалде унаанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цониги чиясехун кӀалъалеб заманаялъ гьагъас квер биччан гурого, гъов жиндасан вуссун гурого, цо дуйхун гьанихунги вуссунанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьадият, жиндие бачӀараб гьадиятги къабул гьабулаанила, гьеб дие къваригӀунароила абун, жакъа къоялъ нилъеда гьоркьор ругел чанго-чанго чагӀаца, дун гьадият бачӀин ккани, мискин чийищ, пакъир чийищилан абулев кинигиха, гьединал жал рукӀунанила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьадиятги къабул гьабулаанила. Гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀаракат бахъулаанила, лъидасаго цебе дандчӀванщинахъе, дандчӀванщинав чиясде салам цебе ккезабизе, салам тӀибитӀизабизе байбихьи гьабулаанила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьелъул гьединги жеги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул суннат цӀакъ гӀемераб буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, нилъеца цӀакъго тӀаса-маса тараб суннатаздасан ккола, бищун нилъее цӀакъ бигьаяблъунги бугеб тӀоцӀ сивак бахъи. Гьеб жо нилъеца цӀакъ кутакалда тӀаса-маса тола. Нилъеда кутакалда рукӀуна, нилъеда ричӀчӀизарулел мегеж тей бугила, тӀажу къокъабил бугила суннаталила, какалда цералел, хадуралел киналниги гьел суннатал, гьел гуреги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул гӀумруго ккола нилъее суннатха. ДагӀба ккараб бакӀалда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас дагӀба кин, хӀукму кин къотӀулеб букӀараб, гьелда релълъун хьвада-чӀвади кинаб букӀараб, кинабниги гьеб жо ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул суннат. Гьев аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул суннатги ккун, гьесде салатги битӀун, гьаб РабигӀул аввал моцӀги кӀодо гьабизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьасул гӀумруги лъазабизе нилъее рокъов гьитӀинав лъимер камурав чи гьечӀелъулха, жиндирго лъимер гьечӀониги, лъималазул лъимер камурав чи гьечӀелъул, бегьиларищ гьабщинаб бицунеб буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо лъалищани гӀаги хал гьабизе бегьиларищ нилъеца нилъерго лъималазда? ТӀаса-маса течӀого, метерисеб къоялъ нилъедасанлъидал гьаз тӀалаб гьабизе бугеб. Нужеца малъичӀойила абизе буго нилъеда гьаз лъималаца гьаб ахирисеб къиямасеб къоялъ. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьезда гьеб лъазабизеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ильяс вайинчӀи? Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда жаниб гьавураб моцӀалъ хас гьабун, гьабичӀеб мехалъги батӀалъи гьечӀого, щивав чияс рокъоб къварав чияс гьабула, росабалъ гьарула, буго жеги тӀаде кӀвар кьолеб къагӀида, щибаб цо дагьал гӀаги гӀадамал ракӀараращинаб бакӀалдаги гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, веццун гьаракь бахъинабизе. Гьеб буго бокьараб жо, гьединаб жакъа поликлиникалдаги, добехун, дуцала цӀар щиб кколебали? Собес. Собесалдаги кӀиго мажлис гьабун. Гьединаги абун гьаб моцӀ инелде, хасго гьал тӀаде выходнойби щвелелде, бокьун буго киса-ки рущун гьабизе, нижер гьабизе гьелъие цадахъ кумекалъе чиги руго, тӀадкъарал чиги руго, рачӀа аскӀоре абе, батӀалъи гьечӀо щиб батаниги, банкалдасан байбихьун, милициялда щвезегӀан бокьаралъур рачӀина абе. Гьединаб бакӀалда цадахъ вилълъине районный имамги вуго, гьаб тӀадехун бугеб 16 районалъул дагӀваталъул иш тӀадкъарав Бакълъухъа ХӀасанги вуго. Гьесие кьела кӀалъазе рагӀи. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъ жанир ругел заман буго, эбел-инсухъ лъимал гӀенеккулареб, гӀенеккунгутӀиялъ лъимал нахъе къотӀизе бегьичӀого, лъималазухъ эбел-эмен гӀенеккизе ккараб. Росасухъ чӀужу гӀенеккулареб, гӀенеккичӀого нахъе къотӀизе бегьичӀого, чӀужуялъухъ рос гӀенеккизе ккараб. Цинги хӀатта устарасухъ муридзаби гӀенеккулареб, гӀенеккунгутӀиялъ нахъе къотӀизе бегьичӀого, цинги устар муридзабазухъ гӀенеккизе ккараб. МутӀигӀлъи лъугӀараб, дибирасда нахърилълъунареб диналъул ишалъулъ, бегавуласда нахърилълъунареб дуниялалъул ишалъулъ, тӀад вугев динияв вукӀа, дунявияв вукӀа, хӀакимасе мутӀигӀлъулареб, мутӀигӀлъи лъугӀараб заман буго нилъерха. ХӀакъикъаталдаги гьеб мутӀигӀлъиялда тӀад бачӀараб жо буго нилъехъе дин, нилъедасан унебги буго гьеб мутӀигӀлъиялда тӀад. МутӀигӀлъи гьечӀони нилъер диналъул къабуллъи букӀунеб гьечӀо. Гьелъие хӀужа бугищ абунани, буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «УгӀбуду раббакум ва саллу хамсакум ва суму шагьракум ва атӀигӀу за амрикум тадхулу жанната раббикум». Нужеца гьабулеблъун бугеб лагълъи, гӀибадат, Аллагьасе гьабе бацӀцӀадго. Нафсалъул, дуниялалъул мурадазе гӀоло гьабичӀого, бацӀцӀадго Аллагьасе гӀолон гьабе, гӀадат хӀисабалда гьабуге. Цинги цоги батӀияб мурадалъе гӀоло гьабуге, бацӀцӀад гьабун Аллагьасе гӀоло гьабе. Гьабулеб лагълъи. Лагълъийил абулеб жо цохӀо как-кӀал кколаро. Дуниялалъул букӀа, диналъул букӀа гӀамал. Гьеб жоялда абула дин. «Ва саллу хамсакум», балеб какги рукну-шартӀ тӀубазе гьабун, хӀузурги цӀунун, камил гьабун, рагӀа-ракьанде щун, къуйил щуябго какги бай. «Ва суму шагьракум», гьединго камил гьабун, Рамазан моцӀалъ кӀалги ккве. «Ва атӀигӀу за амрикум», нужер иш кодосел, нужер церехъаби, гьезиеги нуж мутӀигӀлъе. Хал гьабе, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб гӀибадат гьабуниги, как баниги, кӀал ккуниги алжаналъе унин абулеб гьечӀо, шартӀ лъолеб буго: «Ва атӀигӀу за амрикум». Гьеб мутӀигӀлъе нуж, «тадхулу жанната раббикум», гьеб мехалъ лъугьина нуж нужер БетӀергьанасул алжаналде. Цинги гьагъа мутӀигӀлъи буго нилъер гьечӀеб жо. Щивав чиясул жиндир гӀакълу, жиндир гӀелму, жив нахъвилълъунев хасав чи. Вилълъине кколев гуроха, вилълъунев хасав чи. Цинги бищунго кутакалда щивав чи жив жинда нахъвилълъунев гьасул нафс. «Афараайта ман иттахаза илагьагьу гьавагьу». Аллагьас абулеб буго, балагье, жиндирго гьава, нафс Аллагьлъун ккурал чагӀазухъ. Абулеб буго, дол хъанчие лагълъи гьабулел рукӀарал гӀадамаз, дозгицин хъанчие гурила лагълъи гьабулеб буго, нафсалъе гьабулеб бугила. Щай азул нафсалъул мурадлъидалила дол хъанчал ругел? Нафсалда рекъон хӀалтӀун гурого, нилъер мутӀигӀлъи гьечӀо. Цинги хасго нилъер магӀарулазда абула цеве хъанасул рачӀ кколел чагӀийилан, цее инчӀого вукӀине. Нилъеда гъоб динияб гӀамал гьабизе лъайчӀого, нилъер гӀемерал хвел-хобалда хурхарал рукӀа, ригьиналда хурхарал рукӀа, цинги мавлидазда хурхарал рукӀа, расходал гӀемерал уна. Цинги гӀадат хӀисабалда расходалги гьарун, гӀадада хвараблъун батула. Нижехъ бицен буго, цо чиясила жиндирго хурисаб гъегъ-гамачӀ нахъе бищизе гӀакаги кьун чи тӀамун вугила. Цинги нахъо гьебмехалъги нахъисеб соналъги бачӀинги кьечӀого, хуриб жоги бижичӀого, оцги кьун хадур жаниб баччизе, доб гамачӀ, гъегъ жаниб баччизе чи тӀамун вугила. Гьасда лъайчӀого, доб хуралъ бачӀин кинан кьолеб, долъ регьел кин цӀунулеб, доба жани жо кин бижубали, хурухъанлъи лъайчӀолъиялъ. Гьединан нилъеда диналъул хурухъанлъи лъангутӀиялъ, нилъер расходалги гӀемер уна, дов чиясул гӀакаги оцги араб гӀадин, гьебмехалъги нилъер диналъул хуриб жоги бижуларо. Гьединлъидал щибаб жоялъул агьлу букӀуна. «كل ميسر لما خلق له», абулеб буго аварагас. Щивав чи жив жиндие вижарав жоялъе, агьлулъун вугев жоялъе, бигьа гьавурав, гьеб жо данде битлъинабулев, гьеб жо квербакъулевлъун вукӀуна. Щибаб жоялъул агьлу букӀуна. Цинги вачӀун дица больницалдеги ун, тохтурасе замечание гьарунани, гьеб жо дир мекъабги букӀуна, цинги битлъинеги битлъуларо. Аллагьасда цебеги мекъаб букӀуна, гӀадамазда цебеги мекъаб букӀуна. Гьединго инеги ун, администраторасде малъаризе лъугьани, гьеб мехалъги букӀуна. Дов гьаниги вачӀун, бегавуласда малъаризе лъугьани, гьеб мехалъги мекъаб букӀуна. Амма киназулго гьабулеб жо дандбан, ургъун, мушаваралдалъун букӀине кколаха. Жакъа доб диналъул хурухъанлъи малъулел чагӀи руго диналъул церехъаби. Дол диналъул церехъабаца малъараб нухдасан анани, нилъ мекъи кколаро. Цинги гӀадатал лъугӀизаризе, цинги лъугӀизарунани, вагьабияз гӀадин садакъа гьукъулеб бугин цояз абун. Мавлидал ахӀизе гьукъанани, гьанже вагьабиязул бакӀалде рачӀунел ругел мавлидал ахӀизе гьукъулел ругин цогияз абун. Малъа-малъарал тӀад рагӀиги бицун, цинги жакъа нилъ бокьа-бокьараб гьабун рукӀинчӀого. Ярин, доб щиб, гьаб щиб, бали лъалел чагӀазда, агьлулъун ругел чагӀазда нахърилълъине ккеларищ? КкечӀунани нилъ битӀун кколищ? Цинги ГӀабдулгъафур МухӀаммадица абун буго, рахӀимагьуллагь, дуца гьаб жугьутӀаз гӀадин тӀад ишлапа щай лъолеб абураб мехалъ, жугьутӀазе гуро сагъаб жо бегьуларищилан абун. Лъица гьабунищ доб сагъаб жо, вагьабияз гьабунищ доб, цогияз гьабунищ доб? Нилъее хӀакъикъат лъида къваригӀун буй? Нилъеца мавлидал гурелъул хӀарам гьарулел ругел, садакъа гурелъул гьукъулеб бугеб. Нилъеца цинги ислам цебетӀунагӀан, гӀилму гӀатӀилъанагӀан, гӀадамазе бичӀчӀи, уровень гӀадамазул борханагӀан, гӀадамазе бичӀчӀи кьей цебетӀезабулеб буго. Дагьдаккун гӀадамал лъикӀалде рачунел руго, нилъеда гурхӀун гьабулеб жо буго. Цинги цо кӀиго гьудул-гьалмагъ кӀалъалаго, цояс абун бугила, нижер добайин, нижер росулъ, нижеца руль руччабазухъе кьун бугин. Цинги руччабаца малъара гьабулел нижер бихьиназ. Руччабазухъе кьун бугин нижеца руль. Дов цояс абун буго, нижеца кьун гьечӀил нижер росулъ тӀечӀин нижеца. Нижер доба руччаби эбелалъул ургьиса къватӀир рачӀунаго за рулем рачӀунин. ХӀасилалда, кинисан батаниги мутӀигӀлъи руччабазе бугин нижер абулеб магӀнаха. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «لا تقوم الساعة حتى يكون ل50 امرأة قيم واحد». Цо бихьинчиясда данде 50 чӀужугӀадан гӀезегӀан къиямасеб къо чӀезе гьечӀо. Жакъа нилъеца хал гьабе, нилъер обществоялда жанир руччабийищ гӀемер ругел, бихьиналищ? Статистикалда рекъон уже жакъа заманалда цо бихьинчиясда данде 10 чӀужугӀадан гӀуниго дуниялалда. 50 гӀечӀого, къиямасеб къо чӀеги чӀезе гьечӀо. Цинги жакъа бихьиназе, цинги гьадинаб мажлисалда букӀа, рузманалда букӀа, вагӀза-хабар щола. ГӀилму цӀалулелги гьел рукӀуна гӀемерисел, руччабиги рукӀаниги, вагӀза-хабарги щола, дагьа щваниги, нилъер руччабазе киса щолеб бугеб? Руччабиги жагьилго ругонани, цинги гӀемерисел общество жанир гъолги ругонани, общество пасалъичӀого букӀунищ? Гъозухъ мутӀигӀлъулел нилъги ругонани. БукӀунаро. Цинги гьадинаб бакӀалда, рузманалда бицараб жоги рокъо щвараб мехалъ гьадин бицанан рокъо бицуней гьечӀонани, цинги гӀайиб нилъеда букӀуна бихьиназда. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мунагьал гӀемер ругила: чи чӀвай, хъахӀбалъи, гьекъел-мехтел, цӀогь, гӀемерал чӀахӀиял, гӀисинал, балъгоял, тӀатарал, гӀемерал ругила мунагьал. Амма жиндир хъизанги, жиндир лъималги диналъулъ бичӀчӀиги гьечӀого, жагьилго тун хвеялдаса кӀудияб мунагьгун лагъ Аллагьасда дандчӀваларила. Бищун кӀудияб мунагь гьеб бугила. Какги, кӀалги, цӀикӀкӀарасул адабги, гьитӀинасул хӀурматги, дин гьабулеб къагӀидаги, дуниял гьабулеб къагӀидаги, гӀумру тӀамулеб къагӀида букӀине кколеб динияб воспитание хъизаназеги лъималазеги кьечӀого, цинги Аллагьасда дандчӀваялдаса кӀудияб мунагьгун лагъ Аллагьасда дандчӀваларила. «Инна мин азважикум ва авладикум гӀадуввун лакум фахӀзаругь». Аллагьас абулеб буго, нужер руччабиги лъималги нужер тушбаби руго. Вере нуж гьездаса цӀуне. Аллагьас абулеб буго: «Иннама амвалукум ва авладукум фитна». Нужер лъимал-хъизанги боцӀи-малги нужее питна буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Лайса гӀадуввука аллази лакъитагьу ва къаталтагьу ва ажарака Аллагьу къатлугь». Дур хӀакъикъияв тушман кколаро дуда живги дандчӀвалев, дуца живги чӀвалев, дуца жив чӀвараб мехалъ чӀваялъухъ дуе Аллагьас кириги кьолев, гьев тушман гуро дур хӀакъикъияв тушман. Дур хӀакъикъияв тушман вуго нафсука аллати байна жанбайк, дудаго жаниб бугеб дурго нафс. Мунго дуего вуго тӀоцевесев тушман, ва мраатука аллати тудажигӀук, дуда аскӀой йигей дур чӀужу, кӀиабилей тушман, ва валадука мин сулбик, дур мугъзал гьодилъа къватӀив вачӀарав дур лъимер, лъабабилей тушман. Гьеле дур хӀакъикъиял тушбаби. Дол хвалчаца рагъ гьабун чӀвалел тушбаби, дол тушбаби гуро дол чагӀи. Щай гъоб? Аллагьасги аварагасги нилъер хъизан-лъимал нилъер тушманлъи рагӀизабулеб бугеб. Щай? Нилъееги рокьулел, нилъеца тӀалабги гьабулеб, рухӀ кьун нилъ нахъасаги рахъунел хъизан-лъимал щай тушбабилъун рихьизарулел ругел? Нилъеца букӀине кколеб воспитание кьечӀого, дол къиямасеб къоялъ нилъ гъозул налъулалъул ккун, дол нилъер тушбабилъун ккун, доз нилъ рихьизарун, гьале, гьас малъичӀо. Гьав витӀе дир бакӀалда жужахӀалде. Кканагури нилъ дора дозул тушбабилъун. Цинги, «Явма яфиррул маръу» абун Аллагьас Къуръаналда рехсараб, эбел-эмен лъималаздаса лъутулеб, рос чӀужуялдаса лъутулеб къо, щай дол лъутулел дуниялалда гьадин тӀалаб гьабулеб? Щай ахираталда хъизан-лъималдаса лъутулел нилъ? Нилъ дозул налъулалъун ккун. Гьаниб жаниб цо чиясда хадуб тӀаде налъулав вачӀанани, дов налъулас щекъер кколелъи лъалеб бугонани, гьав чи къватӀив лъутуларищ гьаниса? Лъутилан вахъун тӀадегун ин гуро, Аллагьасда цевеса чи лъутуларо, гьабизе жо тӀагӀун, дарман къотӀун чи хутӀулеб къо абураб магӀна буго. Аллагьасда цевеса чи лъутун ворчӀуларо. А букӀине кколеб воспитание кьунани, гьеб мехалъ нилъ доздаса кин лъутулел, лъутуларо. Дуниялалдагицин тӀалаб гьабулел нилъеца дозул, ахираталда тем более гьабула. Гьединан абула, Аллагьасе гӀолон гурого, батӀияб жоялъе гӀоло ккараб гьудуллъи, гьалмагълъи, вацлъи даимлъуларила. Я дуниялалда биххулила гъоб, цо хъулухъалъе гӀолон, цо бечелъи гӀарацалъе гӀолон, цо пуланаб къадру-къиматалъе гӀолон, Аллагьасе гӀолон гуреб, батӀияб, динияб фундаменталда гуреб, батӀияб жоялда тӀад ккараб гьудуллъи, гьалмагълъи, вацлъи даимлъуларила, биххулила гъоб. Цинги дуниялалдаго биххулила, дуниялалда биххичӀо, ахираталда биххулила. Ай, дова, нилъеда щивасда гьикъулале, нуж кӀиясго аскӀо цо дагьаб заман банищ? Бана. Дуца гьасда щиб малъараб, гьас дуда щиб малъараб? Жаваб кьезабулила. ХӀалтӀуда, хъулухъ-ишалда, сапаралда, базар-къотӀно, машгиталда, мадугьали, хъизан-лъималаз батӀалъи гьечӀо. Цинги нилъеда гъолъул жаваб кьезабула. Гьеб мехалъ цинги нилъер гъол тушбабилъунги рукӀуна. Лъималазе бокьараб гьабулеб бугилан риччан, ЧӀужуе кьулейгинан бокьараб гьабизе тун, бокьараб ретӀизе тун, бокьараб кваназе тун, бокьараб шаргӀалда бегьулеб, бегьулареб данделъиялде, сапаразде иччан. Сунда абулеб рокьи лъачӀого, сунда абулеб адаб лъачӀого, сунда лъикӀлъи абулеб лъачӀого, шаргӀияб роцен лъечӀого. Гьеб мехалъ лъугьуна нилъер гъол хъизанги лъималги тушбабилъун. Гьеб мехалъ ккола гъоз нилъер щикъер. Аллагьасда цебе щвараб къоялъ абулеб росас чӀужуялда: «Цо лъикӀаб гӀамал хутӀун буго дун хвасарлъизе, жужахӀалде хвасарлъизе. Кье дие». ЧӀужуялъ абулеб: «Кьеларин». Щай? Гьеле гьебго лъикӀаб гӀамал диеги хутӀун батанани, хвасарлъизе щиб гьабилеб? Кьеларо. Нафси, нафси. Цинги гьединго инсуца васасда абулила, кьеларила. Вац гьадин гьудулас кьеларила. Амма динияб почваялда ккараб гьудуллъи, вацлъи, диналъул вацлъи, гъоб биххуларила, гъос дова кумек гьабулел, кьолила гъос. Гьелъ абула гъол цинги къиямасеб къоялъ динияб вацлъиялъул кумек букӀунин абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца «أكثروا من الإخوان في الدين», диналъул вацал гӀемер гьаре, «فإن لكل واحد منهم شفاعة», гьезул щивав цоясе шафагӀат букӀине буго къиямасеб къоялъ. Диналъул вацал, дуниялалъул вацал гуро, динияб, Аллагьасе гӀолон диналъул почваялда тӀад ккараб вацлъи, гьудуллъи, гьалмагълъи гӀемер гьабе. Гьезул щивав цоясул нужее кумек букӀине буго. Цинги Аллагьас квербакъаги, тавфикъ кьеги, балагьаса цӀунаги, хабарал лъикӀал рагӀиги, рагӀараб бихьараб хӀехьезе сабру кьеги. Вассаламу гӀалайкум. Аллагь разилъаги. Нилъеца гьал цӀаларал, мадрасабазда цӀалулел ругел лъималазул хӀасилал гьарун, гьазие сайгъатал кьезе руго. Доб жакъа МухӀарасулица бицуна ва поликлиникалда доб шайтӀаналъул букӀунеб рагӀулила цо дибирас кьабураб, садакъа кьураб мехалъ кьабулеб къалихъ. Дуца бухулебги букӀунеб батилин эбна абураб мехалъ абун бугила жеги бухизе ккун гьечӀин абун. Жакъа цо дагьаб бухизе тӀамизе хъван буго. Руго васазда гьоркьосан. Гьал руго бищунго лъикӀалги, цо дагьал лъикӀалги ратӀарун. Бищунго лъикӀав Магомедов Хизри, Абдуллаев МухӀаммад Магомедович ругилищ гьаниб аскӀоса гӀебиде? Магомедов МухӀаммад ГӀариф, Амаров МухӀаммад ГӀариф Къасумович. БичӀчӀана, нилъеца гьезул учительзабазул кьела гьезие сайгъатал. Цере ахӀун заман чӀоларо. Амаров ХӀасан, Амаров АхӀмад. Гьал руго васазда гьоркьор бищун лъикӀ цӀалулел лъимал. Ясазда гьоркьор Муртазалиева Мадинат, Магомедова Асият, Азизова Зайнаб, Исламова Рукъият. Гьал руго республиканский конкурсалде ине ругел чагӀи, гьазие исламский формаби гьаризе кьезе буго гӀарац. Гьал цоял руго гьаз тӀаса хадусеб уровеналда ругел чагӀи. Абдурахманов Сайфулла-Къади, Алиев МухӀаммад. Хадусеб щив? Иманалиев МухӀаммад, Амаров Шамвил, Гаджиев Ибрагьим, Гаджиев МухӀаммад. Гьал руго васазул. Ясазул Азизова, Абусова, Малаева. Нахъа хӀарпал лъун вуго, дужода лъалел ратила гьазул, гьадал лъикӀ цӀалулел чагӀазе азар-азар гъурущ, гьаб хадусеб уровеналда ругел чагӀазе щунус-нус гъурущ. Гьазул учительзабазухъе кьезе буго. Гьал динал хӀасилалги гьарун, лъагӀалида жаниб кӀиго нухалъ лъимал руххизаризе ракӀалда буго. Цо гьаниб гуребги, районалдаго буго гьединаб жо цебелъун. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас гьаб нилъер гьаб мажлис лъикӀаб мажлисун гьабун батаги, Аллагь, квешал мажлисал чурулел мажлисунги гьабун батаги, Аллагь. Аллагьас рецц буго нилъ бусурбабилъун рати, гьелдаго цадахъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам умматлъун рати. Гьединго гьадинал мажлисазе рачӀине бокьулел, гьанир гӀахьаллъизе бокьулеб, гьаниб гӀелмуялдасан пайда босуллъун агьлу рати, гьебги Аллагьас рецц буго. ГӀали асхӀабасул вас ХӀасаницан абулеб гьадин: «قدموا إلينا أحداثكم», нужецайила гьаниб церегӀан рачӀинарейилаха, ай, цере рачӀинарейила нужер санал гӀисинал, багъулъиялда рахинчӀел лъимал, «فإنهم أفرغ قلبا», цӀикӀкӀун ракӀал чӀорогоял гӀицӀал ругила гьелха, гьезул ракӀал цӀикӀкӀун ракӀал гӀицӀал ругила гьел, «وأحفظ لما سمعوا», рагӀарабги цӀикӀкӀун ракӀалда чӀезабулелги ругила гьел. Кутакалда берцинабги бицаралда нахъ рилълъарабги букӀунеб батила, диналъул вацал, гъол нилъеца гьал лъимал нилъерго гьадинаб мажлисазе рачин. Гьединго рокъове щведал, гъосда гьикъананиха гъо инсуца: «Дир вас, дуда щиб жакъа рагӀараб, щиб дуда ракӀалда чӀараб, щив-щивха кӀалъалев вукӀарав, ялъунин дуда щиб рагӀараб лъикӀаб хабар?» Гъодин гьабулелги цо-цо чӀахӀиял чагӀи рукӀунел руха, жидерго лъимал ругьун гьарулел, цо кӀудияв чи вачӀанани тӀаде, гъос щиб жакъа бицараб, гъолъухъ гӀенеккизеги гӀенеккун, гъодасан щиб пайда босарали, гьагъадин лъимал квегъулеб къагӀида букӀунеб цо-цо чагӀазухъа. Гьанже кутакалда берцинго гьечӀищха гъоб, гъол чӀорогоял ракӀалгун, бицанщинаб ракӀалде чӀолел ругонани гъол, гъозда жаниб хадуб букӀинесеб гӀумруялъе лъикӀаб мисал хутӀизехъин гьечӀищха? Аллагьас тавфикъ кьеги гьедин нилъеца лъимал гьедин куцазе. Щай абунани, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, قوا أنفسكم وأهليكم نارا, нужецайила нужерго чурхдул, وأهليكم, нужерго агьлуялъул чурхдул, нафсалха. ЦӀунейила, نارا, цӀаялдасан, وقودها الناس والحجارة, гьелъул боркьулеб тӀуччилъунха гӀаданги, гьединго гамачӀги букӀунин. ХӀисабе, диналъул вацал, жужахӀ боркьулеб буха нилъедалъун, أعاذنا الله, нилъ жужахӀалъул агьлулъун батиялсан, нилъер нафсабиги ратиялсан, гьеб агьлулъун букӀинчӀого букӀине кканина хъвалеб буго гӀалимзабазха, гьединго доб цересел умматал аварагас заманалъ рукӀарал чагӀаз, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бугила лъималазда гӀелму малъи. Гьел цӀунизе ккани бищун лъикӀаб ярагъ бугила лъимал цӀунизе кканани, гьеб бугила гӀелму лъималазда малъи, хӀарам-хӀалалал батӀа бахъизе гъозде малъи. Гьединго мунагьал, лъикӀлъаби гьел ратӀа рахъизе малъи. Гьал киналго рицанщиналха гьел рицине гӀелмуялда къокъаб хӀасил гӀелму малъи бугила гьел цӀунулеб алатха. Гьанже гъол гӀолохъаби батӀалъи гьечӀо, хараби батӀалъи гьечӀо, гӀун рачӀунел гӀисинал батӀалъи гьечӀо. Гьадинал рагӀаби руха: خير الأصحاب, бищун лъикӀал гьалмагъзабилаха нилъер. Бищун лъикӀав гьалмагъ. Гьев щив кколев вугев? Гьев вугила من خوفك мун хӀинкъизавуравха من غضب الله, Аллагьасул ццин бахъиналсан. Гьелдасаги цебе рехсолеб буго: من أحبك في الله, Аллагьасе гӀололъун мун вокьулев. Диналъул вацлъи гьабулев чияс Аллагьасе гӀололъун, диналъул вац хӀисабалда. Лъида абичӀха бищун ахир къиямасеб къоялъ гӀарас майданалда рагӀдулъ чӀезарулезда гьоркьор руго المتحابون في الله, Аллагьасе гӀололъун цоцазе рокьарав кӀиго диналъул вац, гьелда данделъизе данделъун, гьелда ратӀалъизе ратӀалъарал. Гьеле гьел, ай, дуе диналъул вац вокьулев гӀицӀго Аллагьасе гӀололъун, бусурманчи вукӀиналъул хӀисабалда, хӀаким гуро, дуе пайда гьабулев чи вукӀун гуро, гӀицӀго диналъул вац хӀисабалда. وخوفك من غضب الله, Аллагьасул ццин бахъиналсан мун хӀинкъизавулевха. Аллагьасул ццин бахъунеб щиб дуца гьабулеб буго, мун гьелдаса нахъ чӀвалев гьевги вугила дур лъикӀав гьалмагъ. وذكرك بالله, дуда Аллагьги ракӀалъ щвезавулев. Аллагь кӀочон тараб мехалъ дуда Аллагь ракӀалъ щвезавулев. ورغبك في لقاء الله, Аллагьгун дандчӀвазе дур гъира ккезеги гьабулев. Гьев вугила лъикӀав. Гьанже абулев: فذلك خير زاد ليوم المعاد. Гьай бугила бищун лъикӀаб кодо баччулеб раччи. Ай, нилъеца абуларищха, къаде квенила сапаралъ унев чиясе, нилъер гьаб инги хӀакъикъаталда гьаб дуниялалсан, гьаб дуниял нилъеца гьаб гӀумру тӀами гьеб буго ахираталде унеб сапар, бищун лъикӀаб кодо баччулеб раччи чиясул гьеб бугила, гьеле гьединав гьалмагъ вукӀин цадахъ. Гьанже гьев гьалмагъ гуревгиха, диналъул вацал, гьеб жаниб бичӀчӀизехъин мун чиясул гӀелмуялъги чи гьукъула. Гьединго жиндир цӀодорлъиялъги, лъикӀал чагӀаздаса босараб мисалалъги чи гьукъула, чанги жоялъ гьукъула чи, цохӀо рагӀи гӀола гӀумруялъе чиясе, гьедин Аллагьасе вуссинеги, Аллагьасукьа хӀинкъизеги. Гьанже гьадин суал кьунаниха чияс жиндего, чанги мунагь букӀуна чияс гьабулеб. Гьеб мунагь буго гьаб нилъеда тӀаде бачӀине бугеб цӀияб сонина абуларищ нилъеца, бакъул такъвималда рекъон. Гьеб кколаха гьаб бакъул календаралда рекъон бачӀунеб цӀияб сон, гъоб соналъ нилъеца гьабулеб цо гӀамал буго. Гьагъаб сон байбихьидал, рохелги букӀуна кинасулго, кинасулгойин абулеб магӀнаха, цӀакъго гъоб загьир гьабулев чиясул хӀакъалъулъ батӀаяб гӀумру ине букӀуна, нилъ рохел рукӀуна. Гьелдаго цадахъ нилъеца хӀалтӀизабулеб кинабниги рохалил алатги, кваналеб батаниги, гьекъолеб батаниги, гьеб кинабгоги букӀуна нагӀана жиндие кьурабха, Аллагьас нагӀана кьураб. Гьелъул хӀакъалъ цо къокъаб бицен гьабизе бокьун буго. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. Гьаб амру бу, диналъул вацалха. Гьанже нилъеца гьаб кинабго бицунеб буго аварагасул рагӀаби, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьаб Аллагьас дин босун Жабраилги витӀана. Гьеб дин жиндихъе щвезабурав чи аварагги вукӀана. Гьес асхӀабзабазда малъана, гьедин нахъ хадуса хадуги бачӀана. Гьедин цӀунараб жо ккола хӀакъикъаталда динха. Гьев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, малъараб, мисаллъун бихьизабун тараб, жив тӀад рекъон тараб, гьеб къагӀидаха, къокъго абунани. Гьанже гьаб Аллагьас рещтӀараб Къуръаналъ жаниб буго гьаб аят: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал. Щал гьел чагӀи кколел, диналъул вацал? Къокъго абуни, гьабсагӀат жани, алхӀамдулиллагь, нилъ ру гьел чагӀиха, муъминзаби, бусурбаби. Нилъеде гьабулев Аллагьас хитӀаб. Гуро хитӀаб гьаб, дова вугев, Аллагьги лъаларев, гьединго бусурманлъичӀев, цойгидаб диналда вугев чиясде бугеб хитӀаб гуро гьабсагӀат гьеб. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Хамру, жиндир инсанасул бищун хирияб, Аллагьас кьураб жавгьар гӀакълу тӀаса ин гьабулев. ГӀисин лъимал тӀад рохизарулев гьеб гӀакълу тӀаса индал. Рокъойги чӀужуялъе жиндир къимат холев. Гьалмагъзабазда аскӀоб жиндир чилъи гӀодобе бортулеб. ГӀадамазе жив сансихъго вукӀунев. ХӀисаб гьабе, гӀабдаласа тӀад Аллагьас таклиф, тӀадкъай гьабун гьечӀо. Гьев чияс гьабураб квешлъиялде данде гъосие тамихӀ гьабуларо, такъсир кканани гьаб хӀукуматалъгицин, гъосулила тӀогьилаб битӀакъат бугила гъосул, кодоб ккураб жёлтый карточка гьесийила гьабуларила тамихӀ. Гьагъабдасан бичӀчӀулеб, диналъул вацал, Аллагьасха гӀакълу жаниб лъурав чи, гьеб буха жавгьар кодобе кьурав чи, гьеб жавгьар кодоса бортизаби кколеб буго кӀудияб мунагь чиясха. Гьелда жаниб бачӀунеб буго чиясул къадру-къимат гӀодобе жинцаго ккезаби. Гьелда жаниб бачӀунеб буго чияцаги къадру-къимат жиндир гьабуларевлъун вукӀин. Аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, жинде Аллагьас абун амру гьабун бугила, жинца гӀадамазехун рагъ гьабейилаха, щиб гьабизегӀан, дол гьез шагьадатги битӀун, Гьебмехалъ исламги босун, закагӀатги кьун, какги бан, гьеб тӀубан хадубила, «عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا في حق الإسلام». Гьез цӀунанила жодор биги, жодор къадру-къиматги цӀунаниланги бу. ХӀасил, дие бицин бокьун бараб хӀадис батӀаяб буха, чиясул, бусурман чиясул боцӀиги, биги, къадру-къиматги хӀарамаб бугила. Диналъул вацал, гьеб щиб кколеб? Гъибат гьаби, гьеб ккола, диналъул вац, гӀадамазда рихинави, гьеб гӀадамазда жаниб гьесул къадру бортизаби, бугьтан лъей, гьебги ккола гъодинабго къадру бортизабулеб бакӀ. Гьединго чиясул хӀакъалъулъ квешаб пикру жаниб чиясда жаниб хиял хӀалтӀизаби, гьав гьадинав ватила, додинав ватилин абун, гъолъие гӀиллаги кьечӀоха, ресги дос кьечӀого, нилъеца чияда жаниб квешаб пикру гьаби, ай гъосие гӀузру бачунгутӀи, бокьараб гъос гьабураб цо пишала жаниб. ХӀатта нилъее кьураб рагӀи гъосухъа хун батанани, гъоба жанигицин гӀузру бачин абун гьечӀищ? ТӀарикъаталъул тӀахьал жаниб батула кутакалсан, дуцайила чиясул цо гӀайиб ккараб мехалъила гъолъие гӀузру бачила 70, ахиралдаги дуда гӀайиб чӀван гурони чӀолареблъун дур нафс батанани, дуца дудаго абейила, мун бугила гьеб рахӀат хвезабулеб жо. Ай дуца толечӀила хӀалхьиялда гӀадамал, дутӀо гӀайиб чӀвала ахиралда. Ай гӀузру бачинха. Гьеле гьедигӀанасебги къадаралъха чиясул къадру нилъеца хвезабизе бегьуларо, нилъерго ракӀазда жанибгицинха. КӀалалъ бицун гӀадамазда исуризабун гуревха, тӀаде жоялъе нилъер ракӀазда жаниб, пикруялда жанибгицин чиясул къадру-къимат холеб хиял нилъеца хӀалтӀизабизе бегьулчӀо, диналъул вацал. Гьанже абулеб Аллагьас, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, гьеб хамруги, гьеб гьекъолебха, доб жавгьар хвезабулеб. والميسر, азартный хӀаялги, сека хӀайин абулеб жо букӀуна, къокъго абунани, кӀиго чиясда гьоркьоб кагътал хӀай, шаргӀалъ тӀуран чӀван къотӀун хӀарам гьабун гьечӀони жибго кагътал хӀайха. Гьоркьоб гӀарац лъунани хӀарамлъулеб. Бижизабизе гьеб гӀаракъиги, гьекъолеб гьеб мехтелги, гьединго гьел хӀаялги, азартный хӀаял сабаблъун нужеда гьоркьоб тушманлъиги, ццинги бижизабизе бокьун бугила шайтӀаналъе. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. ويصدكم عن ذكر الله. Аллагь рехсеялдаса нуж гьукъизеги бокьун бугила шайтӀаналъе гьелдалъун. وعن الصلاة, какдасанги. Нилъеца балеб щуябго фаризаяб къойи балеб какалдасанги гьукъизе бокьун бугила шайтӀаналъ нуж гьелдалъун, гьеб сабаблъун. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. وهل أنتم منتهون. Нуж гьеб толелъун лъугӀизе заман щун гьечӀищин абулеб Аллагьас нилъеде. Гьелеб амру буго, диналъул вацал, нилъеде Аллагьасул. Нилъеде бугеб амру буго, бусурманчиясе, кафурчиясе гуро. Гьанже бала, диналъул вацал, нилъеца гьабулебщинаб жо кинабгоги релълъунеб бугони кафурчиясда. Нилъер гьалмагъги кидаго шишаги бугониги, шишил гьалмагъзабиги ругони, нилъеца цо чиязе мисал бачунин абун, кутакалда захӀмалъула гьаб хабарха гъоб гьекъолел чагӀазе. Гъоза ккола жал какизе гӀоло, жал рокьунгутӀиялъ бугин, жалгогӀан цӀакъал чи гьечӀинай кколин аздайин абун. ГьечӀо, диналъул вац, валлагьи, гьечӀо гьедин ракӀалда кколеб. Гьеб буго дутӀа гурхӀунги бицунеб. Кинабго бицунелда жаниб чиясул жиндиего лъикӀлъи бокьиги, чие лъикӀлъи бокьиги букӀуна. Гьеб букӀунеб гӀадат чиясулха. Лъаларев чи вукӀунаро киданигицинха, гьитӀинав чиясда бицин лъала гьаб жо хӀарамаб жо букӀин. Нилъер гӀайиб щибха бугеб? Нилъер гӀайиб бугоха нилъеца лъалелда гӀамал гьабунгутӀи. Харабазда жаниб букӀуни цо-цо чӀухӀи бугоха, гьаб чӀухӀи щиб жойин абун бугеб? ЧӀухӀи бугин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, غمط الناس وبطر الحق, хӀакъ, гӀадамал хӀакъир гьаригиха, безукь рихьунгутӀиги, хӀакъаб жо жинца къабул гьабунгутӀи, гьеб нахъ чӀвай, гьеб бугила чӀухӀи чиясда жаниб бугеб. Нилъеда кколарищха цо чӀухӀи цогидаб жо бугинан? ХӀакъикъаталда чӀухӀи кколеб буго нилъеда, нилъеца абиха, доб бищун Аллагьасул ццин бахъунев чи вугила, жинда иттакъиллагь, Аллагьасукьа хӀинкъайин абидал, فعليك بنفسك. Дурго жаваб кьун вукӀарав цо мунагь нилъеца данде абуларищха цо? Гьагъаб рагӀи бугила Аллагьасда бищун рихараб рагӀи. Бищун Аллагьасе бокьулеб рагӀи бугила, субхӀаналлагьи валхӀамдулиллагь, гьал рагӀаби аби. Амма Аллагьасе бищун рихараб рагӀи бугила, цо диналъул вацас ракӀбацӀцӀадго насихӀат гьабидал, иттакъиллагь, мун Аллагьасукьа хӀинкъа, вац, ина абидал, дуца дурго жаваб кьун вукӀала, жинца жиндирго жаваб кьелина абура, гьагъаб рагӀи бугила Аллагьасул бищун ццин бахъуне. ХӀисабе, диналъул вацал, нилъ кӀалалъ абизе кӀоларелги рукӀуна гьал цо-цо чагӀи. Жанир рукӀун ратула нилъеда гъодиналлъун нилъ данде инкар бугел, данде чӀей бугеб. АгӀазаналлагь, Аллагьас нилъ гьаругеги гьединаб къавмлъун, Аллагьас 10 чиясе нагӀана кьураб гьекъолеб лъим гьекъолезда гьоркьосан щал гьел. Гьагъаб гьекъолеб чагӀазейилаха, бахъулел чагӀазе, бичулел чагӀазе, гьоркьор хӀалтӀулел чагӀазе. Гьагъалгун столалда сверун гӀодор чӀей, гьезие гьалмагълъи гьаби, гьеб бугила бецаллъун тӀаде рахъинаре ахир къиямасеб къоялъ. Бецаллъун рахъинавула ахир къиямасеб къоялъ. Валлагь, диналъул вацал, 9-10 чиясе нагӀана гӀахьалаб буго гьеб мунагь. Аллагьас нилъер наслаби хъван ратуги гьединаллъун рукӀине. Нилъее гьеб бокьулелъун батани, Аллагьас нилъеда рихинабеги гъоб. Дов устарасухъе вачун вугила цо чиновникин абун телаха. Гьов вачунев чияс рагӀи ккун бугила, щибдай гьав чияс цо чара бухӀара гьабила добайинан, дове щвейда абун бугила дос кӀудиявинха, цо жиндейин, гьаб цо гьединаб гьитӀина гӀаракъи букӀунин, цӀакъ бокьулин гьагъаб жо бегьиладайин дагьа-дагьа рекъезе. Дос вуцӀцӀун чӀун абунила. Доб бокьулеб гӀадин, Аллагьас рихинабун телародин дуца гъобина. Аллагьас рихинеги гьабеги нилъеда гьеб. Рихун хадуб цо жо течӀо чияс ресго букӀунаро. Нилъеда кинабниги карагьатабщинаб жо Аллагьас рихинабеги. Нилъее рокьизареги лъикӀал чагӀи, дин бокьизабеги. Аллагьасул Расул вокьи нилъее Аллагьас гьабеги. Нилъерго черхалдасанги, нилъер лъималаздасанги, кинабниги бугебщиналдасаги. ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, щибин абура, диналъул вацал? Аварагасде абулеб гъос жиндейилаха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугьун кьулила киналго щиналдасан, жиндир хъизан агьлуялдасагицин жиндаса хутӀун. БегьичӀила абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуб абулев заманасан жинтӀасаги вокьула жинде мун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуб абулев: «Алана камула иманук», гьале гьанже камиллъана дур иман. Нилъер иман камиллъизе ккани, нилъ рукӀине кколел бусурбабилъун рукӀине кканиха. Бусурманчи щив? Жив нахъвилълъунев, Аллагьас амру гьабуралдаги, теян абурабщинаб жо толев чи ккола бусурманчи. Цее ругел умараал, имамзабада, тӀад вугев чиясда, рокъов йигей чӀужу росасе нахъвилълъин, сапаралда унаго цевехъан тани гьесда нахъвилълъин, ай шаргӀалда рекъанщиналъулъха. ШаргӀалдаса бахъараб, гьукъараб бугонани, гъолъие мутӀигӀлъизе бихьизабунечӀо. Гьагъадин нахъвилълъин буго, диналъул вацал. Гьеб буго хӀакъикъияв бусурманчиясул вукӀине кколев хӀакъикъияв чи гьев. Гьанже иман камиллъизе кканин абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер иман камиллъуларила, хӀатта такуна гьавагьу, гъосул гьава букӀинегӀан, табигӀан, нахъвилълъуневлъун, лима жиъту бигьи, дун жиндалъун вачӀараб гьаб диналда нахъвилълъуневлъун, тӀуван гъов вукӀинегӀан гъосул иман камиллъуларила. Нилъ рукӀине ккола авараг жиндалъун вачӀараб диналда нахъвилълъуневлъун рукӀине ккола, диналъул вацал, нилъ. Амруялъулъги гьукъаралъулъгиха. Аллагьас тавфикъ кьеги тӀоцебе диеги нахъвилълъине, хадуб нужееги, диналъул вацал, цере ругезда нахъвилълъине, Аллагьасул дин бокьизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Ле, мархӀаба исцӀали. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ралъдал тӀиналда жанив жавгьар гӀадин вацӀцӀадго, моцӀ гӀадинаб гьумергун ХӀабибуллагь гьавуна. Гьеб сардил хиралъиги Лайлатул Къадриялъул хиралъиялдасаги Халикъас тӀокӀ гьабуна. Гьавураб сагӀаталда такбир бачун кӀалъана, Аллагьасе рецц гьабун суждаялда речӀчӀана. РахӀманасдехун вуссун гаргадизе жувана, жужахӀалдаса уммат тархъейилан гьарана. Умматалъул гурони рухӀи жиндие гьечӀев, гьавураб сагӀаталъго ургъел гьезул гьабурав. Гьединав ХӀабибасул умматлъун нилъ ругелъул, рачӀа гьев кӀодо гьавун, гьанже тӀаде рахъинин. ТӀадегӀанав Аллагьас икрам жиндие гьабурав, гьесие нилъ тӀаде рахъин цӀакъго дагьаб жо буго. Жиндие гӀоло махлукъат бижарав ШафигӀасе шукру гьабун нилъехъа рагӀалде бахъинаро. Ралъдал тӀиналда ругел тӀолго магӀадиназе мустахӀикъал къиматал кьезе бажаруларо. РахӀматлъун жив витӀарав авараг гьев вугелъул, нилъедаго хӀалкӀвараб гьабизин гьесие тагӀзим. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Нурул Гьуда! МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀиззул ГӀараб! МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Абул Къасим! МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Абу ТӀайиб! МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав НигӀматуллагь! МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав РухӀул Къуддус! МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀайнул ГӀиззи! МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀайнун НагӀим! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад ХӀабибуллагь! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Набиюллагь! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Сафиюллагь! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Каримуллагь! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад РахӀматуллагь! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Аминуллагь! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Сиратуллагь! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Нажиюллагь! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун Сайфуллагь! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун Зикруллагь! Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун ХӀизбуллагь! Дур мавлид кӀодо гьабун, берталъе рачӀун ругин, вачӀа мунги гьоболлъухъ, гьарула дуда, ХӀабиб. Дур шафагӀат щвеялде анищ хьулалда ругин, щва нижер мажлисалде, гьарула дуда, ХӀабиб. Дур умматлъун ратидал рохел гьабулел ругин, рохел гӀахьал гьабизе гьарула, вачӀа, ХӀабиб. ВачӀиналде божигун ниж тӀаде рахъун ругин, жаваб разиго гьабе, гьарула дуда, ХӀабиб. Рокьи дуде букӀиналъ данде ракӀарун ругин, рахӀмат бикьизе вачӀа, гьарула дуда, ХӀабиб. Гьидаяталъул гъафу рагьизе кӀолеб гьечӀин, кӀулалги росун вачӀа, гьарула дуда, ХӀабиб. ХӀая тун ахӀи байдал гӀайиб гьабуге, ТӀагьа, атӀфалаз умумузул адаб ккун бахъунарин. Адаб тей махӀаббаталъ жанибго гӀанкъулелъул, нижер адаб теялда чӀового тӀаса лъугьа. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асарал руго болъихъ. Нилъер эхесахунги кинабниги молодёжь, бокьарав чи гьанисанги ине бегьула, субботаялъ радалиса болъихъе асарал рихьизе унел руго. Гьел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асараздасан асхӀабзабаца кинан баракат тӀалаб гьабулеб букӀарин абунелъул бицинин. ГӀаишатица бицунеб, радияллагьу гӀангьа, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, живго унтараб мехалалъ, жиндирго квералда, жиндирго къаркъалалда квер бахъулаанила Къул агӀузабиги цӀалун. Досул доб унтун, цӀакъго захӀматго унтараб мехалалъ, досда доб квер бахъизе кӀолареб мехалъ, досул квер Къул агӀузабиги цӀалун жинца рахъулаанила досда тӀадха. Гьединго бицунеб буго Асма, ГӀаишатил яц, нилъер умматалъухъе аварагасдаса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бищун гӀемер хӀадисал рицун жиндасан рачӀарай руччабазул чӀужугӀадан ккола Асма, Абу Бакр асхӀабасул яс. Дой Асмаица бицунеб буго, жиндихъ бугила цо халгӀат, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀараб гужгат ГӀаишатихъ букӀанила, ГӀаишатидаса хадуб жиндихъ бугел. Гьадабги чурун, гьадаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гужгат чурараб лъим асхӀабзабаз жидеего дарудае хӀалтӀизабулаанил унтараб мехалъ. Гьединго бицунеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, доба Минаялда бетӀер кӀвараб мехалалъ, кваранахъаласан кӀвараб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ишара гьабунин, кваранахъаласа кӀвараб бетӀералъул расал асхӀабзабазе бикьанил. КвегӀарахъалда ругеб кӀвараб мехалъ квегӀарахъалда бугебги бикьун, гьагъадин рас бикьанил. Халид асхӀабас абулев, радияллагьу гӀангьу, жиндихъеги щванила доб мехалалъ доб бикьараб рас, жинца гьеб гьабун букӀанила жиндирго чалмаялда жаниб. Жинца жеги киданиги цониги гъазаваталда жинца гӀахьаллъи гьабичӀил, гьадаб расги жинда тӀад букӀун, жинде Аллагьас билгьенлъи кьун гурого. Гьадаб расалъул баракаталъ киданиги жо къечӀин абулев Халид асхӀабас. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рас жаниб бугеб лъим асхӀабзабазухъе кьолеб, бикьулеб цоги аварагасул Умму ХӀабибатихъги букӀана. Гьединго радал-радал бачӀунаанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асхӀабзабаца лъимал ритӀун, лъел цӀураб цӀарагӀги босун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жанив квер ччузе. Билал асхӀабасдасан бицунеб буго, Билал асхӀаб вачӀанила цо нухалъ, радияллагьу гӀангьу, аварагасул палаткалда жанисан къватӀиве, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, каки чурараб лъимги босун. Гьеб каки чурараб лъим цоцахъа бахъи гьабулеб букӀанила асхӀабзабаз, гьелдасан реччел квер ччузе щвечӀев чияс цогиясухъе щваралдасан босулаанила жиндего. Доб Гъазвату ХӀудайбият, доб Маккаялде гӀумра гьабун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, инин абун къватӀив вахъараб соналъ, долгун аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, переговораца арал кафурзабаца абулеб буго дозда, жал румазулги ферсазулги ханзабазухъе щванила, батӀи-батӀиял ханзабазухъе жо щванила, амма кафурчияс абулеб рагӀи буго доб, амма жинда гьададинав хан вихьичӀел. Гьесул каки чурараб, гьес чурараб лъим гӀодобе биччаларин. Гьес тулеб хӀацӀцӀо асхӀабзабаз ккун тӀадбахунеб букӀанин. Гьединанги абун асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хурхарабщинаб жо кӀодо гьабулеб букӀана. Ибну ГӀумар, ГӀумар асхӀабасул вас, радияллагьу гӀангьу, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинда тӀад хутӀба гьабулеб букӀараб минбаралда тӀад квер бахъун убачабулаанил. Гьединго бицунеб буго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цухъе зиярат гьабун вачӀунеб мехалалъ, дов Билал асхӀабас гьабуралъул, жакъасеб къоялъ нилъ нахъ чӀваларищха дорасан къилбаялде хунусайнаги абун зиярат гьабулеб мехалалъ, гъосул къиса бицунеб гьадин Билал асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хвараб мехалалъ, Билал асхӀабасда чан вухалалъ Абу Бакар асхӀабас, ГӀумар асхӀабас как ахӀина абунаниги, как ахӀулеб мехалалъ, гъосда как ахӀизе кӀоларо анила гӀодизе бачӀун. Доб Маккаялда, Мадинаялда бугебщинаб жоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ракӀалде щвезавун, цӀакъго пашман гьавун, доб дуниял тӀубанго гъосие къварилъун, добги тун Шамалде анила Билал асхӀаб. Шамалда вугеб мехалъ Билал асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, макьилъ вихьанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щиб, Билал, дуца ниж рехун тана гури. Дун рехун тана гурин вихьараб мехалалъ, радал тӀаде вахъанила гъов гӀодилаго, гьеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, зиярат гьабун анила гъов. Зиярат гьабун Мадинаялде щвараб мехалалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хабада тӀад бетӀерги лъун гӀодилев вукӀанила Билал асхӀаб. Гьединго эв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе зиярат гьабун, чӀаго вугеб мехалъги асхӀабзабизе, радияллагьу гӀангьум, аварагас хъвей рачӀунаан, жудее мунагь рахчи тӀалаб гьабун, Аллагьасдасан истигъфар тӀалаб гьабун, аварагасухъе рачӀунаан. Гьединанги амма рачӀун рукӀиналъул аят буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما». Гьел жодор нафсалда куфруялдалъун, гӀасилъиялдалъун жодорго нафсалда зулму гьабурал гӀадамал дуде аскӀове рачӀун рукӀарал анани абулев Аллагьас, тӀоцебесеб шартӀ гьабун буго дуде аскӀове рачӀун рукӀарал ананийил. Хадубги абулев Аллагьас: «فاستغفروا الله», Аллагьасдаса мунагь рахчиги тӀалаб гьабунанийила гьел чагӀаца. «واستغفر لهم الرسول», аварагасги эзие мунагь рахчи тӀалаб гьабунани, «لوجدوا الله توابا رحيما», гьезда ватилаанила Аллагь тавбу къабул гьабулев гурхӀулевлъун. Лъабго шартӀ абуна. Аварагасе аскӀове, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рачӀин, Аллагьасдаса мунагь рахчи тӀалаб гьаби, хадубехун аварагасги мунагь рахчи тӀалаб гьаби. Къиссату ГӀутбина абула гьалда, гьав ГӀутбияс бицунеб буго, цо агӀрабияв вачӀанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хун хадуб аварагасул хабаде. Аварагасул хабадеги вачӀун, гъос цӀаланила гьадинаб, гьаб аятги цӀалун, гъос абунила: «Я Бичасул авараг, мун чӀаго вугеб мехалъ ниж рачӀунаан духъе, дуца жодор мунагь рахчиги тӀалаб гьабулаан». Гьина абун, гӀодизеги гӀодун, гъов анил. Гъос жиги гьадинал абурал рагӀаби руго гъораб: «يا خير من دفنت بالقاع أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والإكم، نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم». «يا خير من دفنت بالقاع أعظمه», я ракьалда рукьби рукъаразул бищун хириявила. Жиндил гьел рукьбузул, гьеб хабада жанир ругел махӀалъ кинабниги сверухълъиялда ругел гохӀ щобалъулги махӀ бецинлъарав. «نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم». Дица дир нафс кьовид гьабулеб бугила мун жанив вукъун вугев хобалъе, ай дуе кьовид гьабулев вугила жинца дир гьаб нафс гьеб хобалъе, жинда жаниб кинабниги лъикӀлъиги цӀуниги бугеб. Гьал рагӀабиги абун, гьаб аятги цӀалун, гьав хабада цеве гӀодизеги гӀодун агӀрабияв гӀалхул гӀарабу анил. Хадув гьав ГӀутбияс абулев вуго, жив кьижун кканила, жинда макьилъ вихьанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагас абунила: «الحق الأعرابي», мун гьадав агӀрабияс нахъ гӀунтӀайин, досдаги абейин дур мунагьал чуранин. Гьаб жо буго Ибну Касирас гьаб аяталъе тафсир гьабулеб бакӀалда, гьагъаб бакӀалда бицунеб къиса. КъуртӀубияс бицунеб буго гьалдаго релълъараб цоги къиса гьабго аяталъе толкование гьабулеб бакӀалда, ГӀали асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьу, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хун лъабго къойитӀе вачӀанила цо агӀрабияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хабада цеве, аварагасул хабада тӀад бетӀерги лъун, тӀаде бетӀералде ракьги хъвалаго, гъос гьаб аятги цӀалун абунила: «Мун вачӀаниха жодохъе авараглъун, дуца Аллагьас дуде рещтӀараб жо дуца цӀунанин, дуца жодода малъанин, дуца жододе босун бачӀараб Къуръаналда жаниб бугила гьаб аят. Жал жодор нафсазда зулму гьабурал гӀадамал духъе рачӀун рукӀарал анани, жодоца Аллагьасдасаги мунагь рахчи тӀалаб гьабурун рукӀарал анани, аварагасги эзие, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мунагь рахчи тӀалаб гьабунани, Аллагь эзда тавбу къабул гьавулев ватилин, гурхӀулев ватилина абураб аят бачӀанил. Мунги хванила, жал лъихъила кӀанцӀилина», абун, гьагъаб жоги абулаго гӀодулев гъов агӀрабияв вугеб мехалалъ, хабада жанисан ахӀулеб рагӀанила дур мунагьал чуранин абун. Гьединав авараг вуго, гӀалайгьиссалам, хвананиги хванина абун, жакъасеб къоялъ нилъидасан черхалалъ ватӀалъун гурони, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀаго вукӀуна. Гьедин вукӀиналъе хӀужжаби щибина абунани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго абулеб буго: «Жиндир чӀаголъи нужее лъикӀаб бугил. ЧӀаго жун вугеб мехги нужее лъикӀаб бугин, нужеца диеги бицунин, дица нужееги бицунин. Дир хвелги нужее лъикӀаб бугин. Кинан нужеца гьарунщинал гӀамалал жинде раккизарулила, жинде рихьизарулин. Квешаб батанани, лъикӀаб батани Аллагьасе рецц гьабулин, квешаб батанани жинца мунагьал тӀалаб гьабулин. Гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цоги хӀадисалда абулеб, нужеца жинде салат битӀаранщинахъе, салам кьунщинахъе Аллагьас жиндир рухӀ тӀадбуссинабулил нужее салам буссинабизе. Гьеб буго цо нухалалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бахъана рухӀ, тӀадбуссинабуна аварагасде рухӀ. Гьединанги абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рухӀалъ нилъее кидаго мунагьал тӀалаб гьабулев вукӀана нилъер гӀасилъаравщинав чияс. СагӀид ибн Мусайяб доб цо заманалъ, айямул хӀар абулеб заманаялъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам машгидалда жаниб как ахӀулеб букӀинчӀил. Дос бицунеб буго, СагӀид ибн Мусайяб буго табигӀуназда жанив жив бищун хирияв рикӀкӀуневзул цояв. Дос абулеб буго, жинда щибаб какил заман машгидалда жанив вукӀун, жинда какил заман щвараб заман лъалаанила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хабалъ жанисан бугеб гьамгьамиялдасан, ай шуршуриялдасан жинда каки заман щвараб мех лъалаанил. Гьединанги абун, нилъее кидаго мунагьал тӀалаб гьабулеб, нилъер умматалъе дугӀа гьабулелъун авараг гӀалайгьиссалату вассалам чӀаго вуго. Жеги аварагцин щай букӀунарев Аллагьас Къуръаналда шугьадаазул хӀакъалъулъ цин абун буго, нужеца гьел хварилин абун тогин, гьел чӀаго ругин. Гьел шугьадаалги, гьел аварагзабиги, гьел асхӀабзабиги, гьезул рухӀал, жеги аварагас цоги хӀадисалда абулеб буго, чӀаго руго, жеги лъикӀал муъминзабазулцин чӀаго руго. Кинан? Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъер гӀагарлъиялъул лъикӀал муъминзабазухъе нилъеца гьарурал гӀамалал раккизарулил, гъоза рихьизарулил. ЛъикӀаб батанани рохулил гъол, квешаб батанани гъоз гьарулила Аллагьас: БетӀергьан Аллагь, дуца гьел хвезаруге, дуца ниж битӀараб нухалде тӀоритӀарал гӀадин, элги тӀоритӀичӀого, жал гьел жодор гӀагарлъи хвезабугин абун, дугӀа гьабулев вуго нилъер церехун хун арал муъминал гӀагарлъиялъ. Аллагьас гьев аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асаралги кӀодо гьарун, гьев аварагги вокьун, гьелъухъе зиярат гьабизеги гьабуразул зияратги къабул гьабеги, гьезие бокьарал чагӀазе ине рес буго. Гьев аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама шафагӀат щолес нилъ гьареги, гьаниб кӀалъаралщиназулги киназулго Аллагьас аза-азаридебги бахинабеги, бачӀараб садакъаги киназулго аза-азариде бахинабеги, мехалалъ тӀокӀаб гьикъизе тезе суал батанани, гьебги гьикъизе бегьула, гьалда нилъеца дугӀаги гьабун лъугӀун тела гьаб. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وعلى الملائكة والمقربين والشهداء والصالحين والحفظة، والحمد لله رب العالمين. اللهم أنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة، وارزقنا شفاعته في الدارين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. حمزة محمد. اللهم آمين. وصلى الله تعالى على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Аллагьас къабул гьабеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.